hey ho, hey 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 ho. Lua mat mat ho, hey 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 ho, hey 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 ho. Pauta ole mea matua le lei male mata mo ki e na wa. Austo me na no mo mata si ma ole oli. Pauta ole mea matua le lei male mata mo ki e na wa. Austo me na no mo mata si ma ole oli. Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia, tai au manuia New Zealand, au auri matango fie le malo tele o Amerika manisi ta fale lalo langi o mafuta mai le mamalo Samoa. Le tai au manino, le tai au tato, le tai au matango fie le aso luo Julai. Lua se fulu male lua fe lua lima. Whaftai tele ile atua ila upule fa aso ifua. Wala fa imai le leile nei tai au fau. Whaftai fo ile soifua tulu ile mamalo le atunu ai meise le malosi. Mawhai ona whaatino ai whaiva matiu te masani ai le mamalo Samoa. Ia so taitasi. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa ai le Maleifua mai o au au na tatofia le atua i so se whaatatapuai. Sunga le whaafea ngainga le maoti Samoa vi ingo le atua. Reverend Asora Viena, Esau Asora Viena le anama faltua ya upulasi. Sunga le toi ino le kalesi ala mo sa toi fuata ina. Reverend Tele tausanga pino no. Pasta visita felava ya mosa mavai tama soali. Pasta faatili matulino siamo ma le faletua. Pasta sanga le tula epa ma le faletua ya fai upu. Reverend awatama te fai ono makatenari. Sisunga le epikopo ya sianava te vita kioa sianava ma le faletua ya Jacinta. Pasta ain umuli anga abi isava inaya ma le faletua ya Saipeti. Matua malolo manu malo Reverend muli anga telesoti ma potafau. Pasta ya kopolama ma ainga. Pasta tole a Faraniko, pasta moana tulolo kapiteni polo kaivao ma petala, pa iau ainga matama. Leu so ngā pule matumu ai tu au malata wa ainga ili taima le va au fonoti. Sua ma le vai fanua fofo ma ai tu langi sa ole masale au mua ma le launiu na sailua. Le afifio fa atu to fale ula lau namtasi ma upu ya te ole motsa. Talo fa falava.
Le Maleifua mai o le ama malo sa tātou malo le nei tai au fau ila na fionga le tuia ana tui maleli whano. Wa le to aso ala uwi le lua malong masiofo. Me se le fionga le tai sili le Grand Chief o Papua New Guinea, sisunga le apostolo, fo mai o le tulafono, fo mai o le polkiki, ai o le fo mai o le tamao ainga, tai o le vaenga whai puipuia i ata o tangata Samoa. Lau sisunga tuila e pa awe lua fatia lofa lupe soli ai lolo fie ngalu malemana na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi mal faltua ia Chilen. Mahalo la val tapua ai lau fionga faltua Chilen. Ia whaamanuia fo ile atua. Fionga le tai sili, ia e meisel tau vaenga wha au whai. Ia mane malanga wha ta amilo i Sawai. Ia mole wha lau tele ina pea o le tato o vangatau. Sawanga inga matupu mai e o le atunu u. O salafai. Professor le tō whamanino ai o le fōma e le tamao ainga, fionga le komiti tō maua le kālesia me tisi al whailaunga whaamaoni o le tala lei, whaia o ngā sinia le University Samoa, Professor Dr. Afualo Luanga Lau, whaamoe tau loa manu wutsa le tuitolo wa ama Rosemary. Le whasala uta o le ainga sa tun mafono, mane Maleifua mai nei tai au fōula wa fionga le sao le o tasua tele, fionga fo ia fui maono manu seni tūwhele ma le whalitua ia sua VVNP fem tūwhele. Le superhero o tātou pokalame le fionga i le ala. Le ali fai pule whaalioli o le ito mahalo whale ata tolu, le ala le pule fionga ia. Fe pule ai mata feo te puola, tu au pepe le ala manua le ala le au loto rimoni ai afi. Ia maua pea le mahalo si le fionga i le. Superhero, ia wafia ngai ai mamalanga whata amilo, mano foi tapuai. Ilo fionga whaltua Sharon, good morning Sharon. Professor soifua malo loina, Dr. Leusa tole fua tupai sa mauta ke na seri. Male whalitua, ia malo le ono sai, Professor. Ia lo fatele atu, ia manuia lava tau malanga whata amilo i savai. Ia me se mafuta mai haua i o le fionga ia lilo mai iawa fote wa manu mal whalitua ia Baby Fretten mal no alo. Good morning baby. Fionga ia vui Nicola Wofo mal whalitua ia Molly mal no alo mai sini Australia. Ma lor soifua manu ia Molly. Good morning. Felice fiuseni o tautoro mal whalitua ia Maria mal no alo i sini Australia. Good morning Maria. Le manu mafafangu le ala misa ma le no whaalo mai me le pone good morning fafangu. Tupa i o le waililingi mau moana anu ma Marina ma le no whaalo ma Lord soifua manuia good morning Marina. Wha manuia le atua i whaiva matiu te o le ne yaso. Ia wha manuia le atua i pisi nisi o lo ngālu lue ai. Tuila e pawhai ai ma le whaletua i a maunga mu ma Lord le soifua manuia le nei tai au fau mai le lii. Se umanu matamua whaali ama le tausi ia sinta maalo le usufono. Ia, dan sia fo i le alofa le li tai mai o tau. Tātou toi wheilo ai fo i le fia vi ia le li. Alofi po le patu uma viena. Nanai whau muina o le ana tupu fia man whaltua ia mo nanu. Good morning mo nanu. Telesia se kolasi tika to o maano tatalo telesia. Ao lele matapula se umalo fereti funga aso bale whaalava au. Tio inu ese Paula Banks, pepe si itia epa le sina le avai. Good morning le sina. Maria Akiau, tuala Maria Blakelock, ngalua fisau fo i vila wano. Ma Lord soifua manuia la wano. Wha mau moana e kelo ma fo keti sia moa. Evo ayo faiva Rosalia mu popo mila. Fei leu telesia sane le afoa good morning. Nga fo pula salua tele mosi ma le tausi ia Susana. Lau fili aro na whai ngafa ma le whalitua, to alima le ifi pope tuala tama le langi. Ma Julia, good morning Julia. Pupui fatu Elia tau ili ma Filipina. Te o sanele tunai ma te o mata ngalu vao le ota. Manusina se te whano to le afoa ma matai a tio sa whaatono ni umata. Good morning matai a. Se wa muli tui poloa ma te o a matai o. Whaasavalu ma whaalongo felila. Ma soe loloane misa ma oli. Fau moina le ala li au wa amalita papa li i Paulo Ioane ma akenese. Le ifi Ioane tu umatavanga upu atu atavanga masunema. Moi malo tani elu tito malu atimu falitangoa i Farani Swan ma fiao taito. Mati malanga o ma, good morning Mati. Su apen tito le musu nga uta Brown Matina. Lolo mataua ma pauli ului ma nga fosfulu.
pali i tele moangu te tia puna olo tango ma le fale tua. Fati alofa povi ma se iuli fale ula fati alofa. Tuala tau uma le lua a le si o mulpola. Sili ala e o kene ma le Lovey Burgess ma tau tia sahanga la apelu se asom Celestina. Tu au pepe Josefa se tema ma koleti po a mailo soifua malolo ina. Si oni haitang tau e tia taafu asua maroini. Ami tuana i fia ai le toa tulifau ma kika vai aonge RJS TV upati. Le lo minga, good morning le lo minga. Vai tovi file moni ma le fale tua King Solomona. Nganu male mana tau whaiula me kingi le au pepe. Fala na ipupu pani pasa wha apoi ma wha afu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i ole vai lilingi wha salafa tapua i kuka. Mesi fo le fale tua ia Moana ma le nofua alo. Good morning Moana. Mau salafa ono sa itu whaanatu eti maulalo braise silangi ayang. Selina aling na hio salakor kita tuala. Maria sione tusa onsi whaalongo lele Veronica a Samuel. Soloi va afusuanga. Mga lor soifua manuia soloi. Petonia salele mulipola mose ma Maria ulai. Fono imuana langa aya pele sauma. Talainga ili farifitu e aifo imanu mai le langi. Lapa korisi le otama le tausi. Faumu ma le nofua alo. Faumu tadi elive ma le nofua alo. Good morning faumu. Lucy pautalo se walunga ma maliu mai. Ya neta motunuu. Penny ma ya neta motunuu. Good morning. Ta wafesili amitua na imalisi. Tupuola peronise anau ma le faletua. Le vame ma Monica Pale Smith. Afa ma Lau Brown. Vaya ma Janet Langshaw. Taula papa amata fai a Vito Yosefo matusana. Misala au masituwila pi wiva good morning. Robert Peterson, Dwayne Soalo tia. Faumui na po wesi tangi lima madanya. Niu malikau me valo ia pasu i murivai malitausi. Le fau vau tua ngaseata malefaletua ia Lisa Sole Maleipen. Good morning Lisa. Joseph Meafua Matina, tateo fatia lofa. Unasa vaina lepa ke Jelson Kuka malefaletua malenofua alo. Good morning Unasa. Mainu woti Mika Mulipola ma Filomena nganga eolo Tony Taleni malefaletua malo le soifua manuia nganga eolo le sesunga ia tau malai malefaletua ia Papa Sama malo le ngalue le po na po Papa Sama le awanai malina le ata tavale awelua good morning le ata vui va welese mavaya uma na mula ulu malefionga ia tau ale toa pele pesite tamasone good morning tau ale toa au mua pita le au tutu manu le leua. Tali au apule loto ba tu ua o lo manu usini ma le faletua. Sala po eli fasa sopi ma fai unga. Po asa mangolua maruta. Me se fo le afionga ia fono ti Vito ma sauso. Good morning sauso. Amitua nai. Simati a me se fo isa uo ia so ia kenese. Ma lo so ifua manuia uso. Manuia lava unga nuenga neia so. Nya e meise sia mato e kale sia Katoliko Samoa i ruti hion malitapua inga sua filikari mauliuli sua po wa mailo fa atapanga sengase liuli unga tato fa le taulangi ropeti Stuart tole a forma Elisabeta ono fia na uma mana ya male afionga ya sula Daisy male no foalo le tapua inga le afionga ile sao ya tamanu pepe sopo tafia mali itonga tuki male faletua ya peka pa katonga tuki ya meise si le fetala inga ia sa mau le atinga ngai ono sori tamali iti mani sa mau mai pest mese tausi au lei male ami o lei ia mana ia male a inga li imanuia le ne ia sa mau fa manuia fo ile atu al pisinisi olo o tautua ina isi o tatau tofi fa apelepele o Samoa ia le ala fa imai o le mato autostusi lungo apio fo linga fa apea fo ilungo tato YouTube good morning Malo lava le soifua manuia le nei tae ao. Ia me se fo inisi o nai ainga wa fea fo i whaanoanoanga i whainga malanga ni maliu maleoti. Ia tauia ina ianga le leile atua ma whaamawhana ina o tau fina ngalo whaavau. Ma wa fo ini o tau fina ngalo le lei. Ia wato e aso nai ainga i lungo nei fonga ele. E wilava fo i ini. Mana o ngai fia mafuta pea. Se ia o le whaavau. Ia e pangafo i lea, ia o le tātou wola, o le tau soifua ma le tātou wola, ia o lo i a o le atua, pule lava le atua i le taime, e to e ami atuai, lana tangata na ia whaia i lona whaatusa,
ai ia maua pea le loto tele sanga whaamawhanawhanaina o tau whiangalo whaavau. Matou apio fōlinga mua mai lava Mulipola, a Filomena Mulipola, good morning, ma lor so ifo manuia I lau fionga le faltua. Ia me se fo I Sinti Stau se le iato le mafuta mai. Le au tupu e reu pena moa mafuta mai tufulele, good morning, le au tupu e ia makuapa loka mai, ia le tatou sui, le au tupu e ia manu malo le tatou HRPP. Matautia Ramona Tabita malo so ifo manuia le nei tai au fo heni walese good morning sia osi le ala le au loto sia osi malo so ifo manuia le nei tai au fo pe fo ia tavili le fo mafuta mai le nei tai au fa manuia le atua le nei tai au fo talainga ia ngafo pula sa lua tele mos good morning manuia lava le nei yaso e vile Solomona malo so ifua manuia le nei tai au fo mafuta mai mangele I Aukilani East. Tafo I tupe vaonga paituli malo lava so ifua manuia le nei tai au fo mafuta mai foi. Ia me se fo I faltua ia sina lei perchen ia alfai lautusi fo I le mafutanga HRPP I Kalaistete. Malon mafuta mai fa manuia le atua le nei tai au. Willipe Smith, good morning, mafuta mai Aukilani New Zealand, manuia le luaso. Se ulata visesio, malo so ifua manuia le nei tai au fo. Mafuta mai fo ia aso a via crant, malo so ifua manuia le nei tai au fo. Ia fa manuia fo I le atua, Kolopakost, malo so ifua manuia mafuta mai I Aukilani New Zealand. Levi inga leo le atua tātou te whelosipi whaatasi ai nei tai au fo. Ia ua whaopopo le atua I le tau saifua. Ia ai mei se fo iso mātou wola. Oh
Ea, lea la o toi maua mai, ia, wa awhatonu nei le i tu lai fitoi. Luas funu mana iwa minute o na tāne on i tu lai walu i sini au se tālia. Levi ingo le atua sa tāpena ina le ka le sia kātoriko mai ruti hio. Pe o na o tau whaafonga masila sila mai ai nei tu lao le tai au. Ea au. Tau tongu fitia mai pea ia tātou le ua maua tonu mai lava malo lava whaafitai le mafuta mai tātou nei tai au nei ia o loo ki umātu fo'i ia te leo tātou ai savai te talitonu ia la ua i le afioanga o avao ma ia le tātou whaalawiloa le nei tai au, ia ma whaasolo atua i lava sa ia o na sopo ia sawa i atoa, ia leo te pawai atu ia o le aso whareile ia e to e foi i foi e o i foi i salolonga, ia ma wha umai nā le la whaalawiloa ina o le awangatau, ia ma to e foi mai ai loa i polu, e moli ai fo fa malo e le fionga tai sili ia me se fo i le sui tai ia la uofo ia male malu o tupu mai e o le vaenga fa fai ia o lo ia fa malo lo si pe sa vai ia mole fa la wilo ina o tatou vaenga fa fai ia o mea fo ia nei mea fo nei mea o tele ai le tele o feo ia inga, ma vesi ai fua, ma feo ai fua. Ia kalu le vaenga lea le fast. Wai pe o lātou ia sa lātou wha ma ite nei mea ma i uai ina. Ngā mangu mālo mai ai le whai ngā pālo tau atuana. Ia ona o le wha milonga lea na whai upolu ma sa vai. Ia whaasese ai le mamano, le whaafongaanga le mamano le atunu i le tuu di maato miliona. Tūlanga whaapena, ia. Lea la wakele ai ngau saa nei vai tau. Whai fo'i o le whio ai o le tuu ai fo'o ai. Ia o aso ia. Ia whaalongolongo mai al tu AP. Mea umalava e whai ia pia e whaalongolongo uma mai al tu AP. Se pe ia o la kake ia pia pia o ngengu whamatala atu tu AP mea ia. E tu tupu ia pia. Ia alu. Laka i ka ngā ianga luenga e whai ore. Kalai o maa fo ie. Ngang kaususulu mai au le la. Ia kalai maa o le. O le kio e ave whaalala ia koe maua mele mālosi. Ia koe mai koe whapipi. Ia whaalongolongo mai ale mea ia tupu ia pia. Ia wa alu nā vai tau. Ia lewa kako maua TV. Ia o lea ua koe kangi e koe o e koe ka amilo.
kalu le vaenga le whaama ike i mea, e whaama ike i mea i le o laing. Ai whaama ike i mea le anga. Ea, whioa i ke i wala vea hae sesi. Ia ai wile, ia tātou talo pēa mo le tātou ia vaenga wha whai, ia pui ia pēa. I le alofa ma le anga le leio le atua. A wā a le o fo i Itali. Ia, o ngā kari kōngua i alea o matau lia fo i le tutu sa uma malama lama. Ma losi o tangata, o isi tangata e whaato singa no fie lava. Whaato singa ngō fie arana ia whaalongo ma. Ia awa mānei a tele le whaasolonga le na whai, ana nafi ia whaasale le anga lua ma le tolu sa ia nafi whaama le 5 oka. Vi ia le atua whai o le mānei o launga le au whainganuenga le atua o au nā le atua. Ia a o fina ngalo fo i o le itu mālo e ala mai sui taitasi. Ia o ana nafi la na o whaalongo ai i lesi tamali ina o mai whaasale le anga. Le itu mālo whaasale le anga lua. Lua maltoru. Lua maltoru. Le ana sau noa i se tasi o tamali i whaapea ia. Wa whai le whaafitai a le whionga le taitai sili atu i la epa. Ona olona whaauta ia a me se foi ia o le ono sa ia ma le whaapalipale foi. Whaapea i leo sau noanga ia lea whatu ao atu le au ofu mumu. Oka e maka ukia le whaamaualunga o whaamatalanga. O le tau whaaleanga e maka ukia. O le mea la lea le iloa i mol tangata. E le se tangata e fia whaalongo pēa e whaamaualunga ia sa uma le ai. E le se fia whaalongo pēa e whaamaualunga. E mana o mia uma e tangata le file mu mai le atua. Ea, o isi o whaapea nisi tamali ea. O lea e whai whaasi ia whaasalaunga le ofu mumu, au ofu mumu le whaapea uatasi savai. Uatasi savai i a lātou, ia ai tau tino mai e le ai se mea whaapena. E le ai se mea whaapena, mai le tau mawhai e le miloa. Awa le tau mawhai e milo mea. Mai le miloa e si useuru. Ia, o le whaamatalanga nā lea nā whaalongolongo ia. Ia mo ta whaafetai ia e le atua. E au lava le atua i mea moni, ma le whaamaoni, ia e meise o le anga maluo loto mawalalo, ma le alofa. E whai ai ia tūlanga uma whaapena. Ia o le moni mau watu nā. Ia te o tau tamati nā. Wai ei fo isi e le o whaanongolongo ai i le tātou roadshow. I le tātou avangatau lea o lo o whataamilo ai nei le whionga i taitai sili. Ia ma le tātou vaenga wha upwhai. O le asola na fi ki ia ku fo i se i whaanongolongo. Se i whaanongolongo fo i a Larry. Whamalulu atu i tato o wainga o maua fo i furu. Se u pepesi me furu o kore a fua ia kaika. Ki ia ku fo i lale le tio se i whaanongolongo aku ia. La uli malana fo ia. Lana fo ia tautalanga. Ia o le mea la vai tasi. O lea fo i wako e o le kaukalanga i le tulafono fo i lea. Lea sa pasia i le luafe ma le valu. Ia tulafono na lea na pasia i luafe ma le valu i le lisi ina o whanua tau Samoa ma le. Ia lea fo ina tele ia le vevesi lea na maa au ai fo i matole a fo ai. I le na fo i mea ai pei o le SSIG lava lea na fo. Na vevesi ai le tulafono lea po lea ua pasia le luafe ma le valu. Ona la o le malama fo i le whaingo lisi o mo whanua. Whanua tau Samoa pe a whai e lisi ina sau whanua i se whai pisi nisi. Wow. O lea e whaapea mai ia wai o le mea lea sa te ia.
te e fo ia uia. O le lisi ina lea o le whanua ai a iama i ai tonu le malo. Tu sala lawa i ai le sui o le malo e a iama i tonu le lisi lea. Sala a lisi whanua ia o na alu lea o lesi vaenga o le lisi anga i le malo. O lesi loa vaenga umo le lisi e sau ia o ele e ana lau whanua. Ea ona lau mātou i mātou ai. E lua mātou lisi sa fai. O lisi mātou lisi susai. O i le mātou. Ea, le sa lisi ai i ar kapani le angere songi le wangap. Ea, ele i alu solo ala ia ni i se malo se tupe. Na alu sa o ai le mātou ia a ingal tupe. A lea la ua wha malama mai le lisi lea. Ea wala ona afia le malo. Ona iai isi tangata fo ia e wha le malama le lei. Pi e kaipei o le mea lea le na tupo mai tua i le. Wangalo fo e taitale ingo le faltani malo le na tupo mai tua le na whaia ia wha masinonga ia soia. Pe ia la wha alongononga kua malo le pala. O tu ai ngā tūlanga la na wha pena. Lea la ua mafua ai ona iai le pule wha malu le malo. I lunga i so se whanua lisi a Samoa. Lea la iai le tu la fono lea o lisi ngā o whanua ma suafa i le lua afe ma le vana. Ia e te whaila la utala. To e afe la utala. Na alu le whaato sina o le lua afe lua sumatasi. Sa vevesi a kua ia le ia kangaka ngei le SSIG tangata ia langalenga rape ai fo i maua i le fast a kula i mai ave ese luafe le latile luafe lua su malevar po le tula fono le luafe malevar i o fe o ia nganga kula i mai ia o le fast ele ai ma se kau a fe o le luafe malevar ai sau noa mai loa ia le afionga e le tamaitai palimia tausila o ia i nei whapea fo i ma Cedric Schuster. Ele ai mani ele o Samoa ua whaatau e se atua e tula epa ma le vaenga whaau whai. A wale ai pia pisa mai lua fe lua su malvalu lea. A wala lava e malupupu ia ele o le atunu. Tu sai ma le wha malamanga le afionga le taitasi. Awa ula wo ke ile so na fito kia ko la anga ia la auli wasa flapua ila valtato vaenga ia ko va e lo ki lo nga ia la auto fa longo atu foi ia e mau te o atu lo te tonu ave ese luafe le tu la fono le luafe mrevan ai pola alme na le faia mo ai le me na tu la i mai ai neima a o ia fo ile stangata na ia fonga ina fa la lava e malupupu ia fa no fa le anga no o ilalo tu la fono le luafe mrevan so e makau kia so le fefe o le kanga kai pepelo ia sa uma ma so faiso e o le asu tofila e o mai ai i le makoi ku malo as tofi e o mai el fasolonga al vaenga le il matou tu malo a le asu tofi tonu fo ina e o mai ai fo ia le tatou vaenga fa fai i le matou tu malo lava le e o le la o te tau whaalongolongo atu. O la tau la le al fast. E kali lalo i matou nuu le sala ilua. O no na e sa uan matou whaipule. Kama ika i le sa whaipule fionga ia mulipola le sa whaipule. Ia le ua pasa la lausia la komea. A o lunga la i fo alunga. O ina la le sa uan tatou tofi le tatou tapua ia. Ia ina la tali e tatou le pe ia tai au ia tatou. Ia i tū la iwa ia tātou i whalu. Ia tātou sia ia le. Wha moe le fionga tai sili man vaenga wha upwhai. Ai o la ua ulawa ia wha alongolongo nafi ma la ua ai le aso nafi. Te le lava i na fulisia le sio tātou sio mātou motu mai sawa i langa o ksau mai sawa i. Sio mātou motu mai sawa i le
i le tātou, i le awangatau a le tātou HRPP. Ia o lea fo isa ania fo isa tasi, saunoanga se tasi o tamari. O lea ua popota savai. Awa o le mea mua mua le na iai. Le vaenga le paya inga le wa le umane. E na altoa wha lava tātou sui mai savai. E momori ai lava le wha malo ma le wha aftai ai lātou HRPP ia sa o mai savai. Ia ona o le lātou tutu mau pēa, lango ina pēa le tātou HRPP. Ia, e le te o fo isesi. Ona o nei lava me o tupe fia fai tupe. Ma lava le mamalo le atunu. Pe o le mea le ana ala ina fuli le pālota. Ina ia maua le miliona lea mo i tu malo ta itasi e tu ina atu i limo le i tu malo ta itasi. Ia a lea wa e mo i fole ata. Fai o le lea i o ni tupe tu i limo o tu malo ta itasi. A o le tau o le soifuanga wa mtau tia le oso mawalunga o le tau o le soifuanga nei vai tau. Wa iei nei fai ngā malo. Ai tua ina lava i whaamai, koviki. Ia, ale a nei la le mea leo folfola ina le fionga te taisili. E tu mai le lima se lau tā la i le tausanga i le lima o le tangata to atasi. E feso soani ai le tu uititia o le taungata al soifuanga. Ia, a o le a fo i wau mai fo i lātou, kopi mai i ai, ma fola. E maali e ala saunoanga le ita maali i ananaf. O le awangatau a le o folanga le o fulanu mumu, le vaenga mumu, wai o le mumu lavala. O folanga le vaenga mumu, na le peio na le ngawi lava mtau ai, ngawi mtau ai. Ai le roa po a fetu puai. E le peila o folanga le ale HRPP. Se la waso, faitau se la waso ma taimin fatau toi nai. I o taimina e tupu ai, ma tau nu wai folanga i o fai nei le HRPP e ala le kola. Pelenga i a whapena ma le tātou, na tātou supa. E whaftai fo i na isi tamari, o te wawa ai atu. I le toa tele o i tū malo, o le toa tele i o tangata mātutua. Tangata mātutua lai tate, ia mataulia fo o tātou, ia pītoa i luma ia tangata mātutua, ia o le koa kele ia su e lawan me sauwha i le ingia ia. Nau whapea lea, o le matua le lei lava la o le awangatau lea e winga le pensiona tangata mātua. Lea wa a matatu le ono se furu. I le ono sumaltasi. Ono sutasi anga i le ono sumalfa ia wa amatalona tala na mawai oi whaamanuianga. Wa ai atu le iai talo fai o lato uma lava ia lea la o le a whaamanuiaina. Whaamanuianga ia o le pensiona i maasina taitasi. Wa pe i mo i lava i le tatou kola male. Ai pe o le tausanga atoa. Ia tarisia fo i le fionga le taitaisili ia ona vaelua ina le kola. Tala lesi afa. Ina ia sapalai pea le tamau a inga ia i le mamalo le atunu. Ia lalawo i le peleng i le pensiona la le tangata matua. O lea la te wa ai tonu. So se tu malo e o iai. O vai atu le to. E le ngata fo ia tātou. An vai ngā fo ila le fasa. O te tari tonu nei fai ngā palo. Ta e uma i fo matua i suipi lava tātou. O ai le vale le fia mana o e talia le onus fulu le wa amata il pension. O le te le atangata i le ta ele o ilunga se fiku se fulu. E ola ua ia ngā kakalo i le akua. Ke fia o ilunga le fiku se fulu. Te fia o i lunga le fitus furu. Ia, ina ia maua pea le soifua ma le ola. Ia ai o ke karikongu la, o ke o ala ia i pea. E lo u malo si leo ato e whapopo mai nei e le li oka. Whawhekai ai le li. E na al whawhetai lava le mea tali ai e le si mea. Ia mawhai le whina ngalo le li.
kau mawhai e muri ko la fongo se fulu fo ia ngā mai e muri o mai tangata u. Ia o lipoti atu nā mai Samoa i me o lo tupu nei Samoa. Ai mo i lātou o lo o mawhatia i ngase o le tino. Tau mia i le whala efu ma le apurpurusi o tō whanga i so se maota, so se lawa, me se te tono maota ngase. O lo o tausi e le tele o le soifua ngase o le mamalo le atunu. Ina i tamati na o so tua ngane me se lama na i whanau pele. Ahua le aungata tangi i le atua. Tangi i le atua ma le loto wha mawalalo ma le loto moni. E awala maila na wha malolo ngai tonga fitinga li ima tama ita i tausi soifua. Awa fo ina i ngalo i ai tātou o le au mamai. O le atua o wha malolo. Na ona feta lai lava o le atua. Malolo ngase. Pe a fina ngalo i ai le atua. E ala lea i lau tatalo. Leoa, malau whaatonga le muatusia i lumo le atua. Masi i aiti ngā amma whatianga o lo tino. O au te matua i o taritonu whaamalolonga le atua. Le taimi fo ina o makua i pāia o le mai. Ma o kia o le to e ao ngā. Ai o talo ma le angapongi. E tali mai lava le atua. Ala le tali le atua leo. Tātou wheloa ia. Wa ana lea i le tali le atua. Se manu whapene. Whatever ngo wheelchair. Ope whatever fo inga o. Kamkele mafuka whapene. E iei fo istasi tina matua o le tātou pokalame. Ia Rosalia mu popomila. O le vai aso fo e atoa iei le balus. Fo le tau sanga o nona soifua. Ai sa iei o na ngase sa tuu ina atu i lumo le atua. Le ngata fo i tātou talosia i tātou pokalame. Ia ao ana ia lava tatalo e le au noa i le atua. Ia ngase lea ia o le stage 4 lea o le kānesa. Lea sa maliu ai fo isi o tuanga. Ai ua o te i matala noa malilo matua walanga nenga ku ke alu le aswhana ua lo matua. Ai ona ua pa utonu lava i le aso le fai i tau sala online. Ia ua te i whamtalanga lo matua fai mai toi fai nere o lana toi o masiana whanau e ave iai i ana siaki muli. I le vai aso. Tasi ne le vai aso. Ia ai whapea mai fōma. Ia ua umalo ngase. Ua le aisa o kānesa. Ia vi ia le atua whaatai. Ia wa e le winga la nao la whamatalanga. O le atua o whaamalolonga. Po le a lava le toi ngā ngase te ngase ai. Ai whaamaoni e tuu lo ngase i lumo le atua. E le fo i fua au tatalo. E tali le atua. Leanga o le atua o le alofa, ma le alofa. Muti vale. E tele lo na alofa. Ia ai muli mai lava lo nto sa. Haftai le i lea tala fia wa au mai e tina. Ia vi ia le atua. Toi whaopopo ina pēa le mahalosi. Ia e mei soifua ma le ola. Ia e tapua ia i pēa au whea ngai whanau mtiu te mawhaiva. Talo e le au noa ia whamanuia le whanau. Whamanuia i a inga i so se tafa. Ia ngaluenga nā ta maamati nā mātua o lo whaia. O le tapua ia. Tauia ina ia ngalelei le atua. I le tau mia i le whalaefu ma le apupurusi o tō whanga o nisi o le mamalo le atunu. Whaamalolo i le atua o tō ngase. Ave a fo i musika o nei ana ata o se whaafia loto. Ave e se ai nisi ti ngā mawhatianga o le tino. So i fua matua o nei ta maamati nā mātutua. Ia maua pēa le tō fia mai le alii. E uilama ina tō so i fua ma le ti ngā. Ai amu ia o tō olo o tō maputa pēa ma whano ma whanau. A inga wo mai masani. Levi inga leo le atua i mumoli atua i o mātua lofaanga. Maasi atua i fo i nei tūla o le tai au. Pupula le
Toi 2 minute ona tale o le itulai balo i sini au se talia ia manuia tele ne yaso ia te o tau uma o o lo mafuta mai tono so se maota so se lawa maota ngase ia me se foi de soifua matua o le mamalo so tata watu nuu nganga whaaloalo i whawhiloa i lawa fionga le tapa au whaasina to le afoa fionga le tuia ana ave au malanga tama whaasau le itu malo o le na tu ina tu ia o le tonu mai pea le whaululu o le ainga malo si le fo i lau fitalainga i le la ulu le tau lau niu ia ai o le prestene o le ekalesia katoliko Samoa i ruti hio malo le so i fua manuia le nei tai au fo mai le ito le fo malo fo so i fua malange mba i le fo i le tua o tatou au dia me fo i nei tai au matango filo na alofa mlo na ngalei e nu le ngang fifia mle ngang whaftai e mua di peri vi inga mal whaftai a te ia so malava
I wa tu fos fam talanga i mamado le tunu mo na fa tu lo le fio da nganga pa ia nei tai au fa ta Yesu ia da nganga le nai nu te lo le o tatu mo foi nai fa fila i le pa ia la silasi so tatu o tunu i da nganga fia na to le for nei tai au ma lo so i fu ma lo foi langi ma Ea, tātou tau whai whamalo lawa i lea lofa ma lea ngali leo lea tua ta lea foa. Panga solo pēl tātou pokalame ia ai manuia le malu tai au. Whaftai lawa i nuu mo lea wanoa e whatau nui ni whunde vaenga tāua o le tātou maftanga wa walata ma lea nganga pa ia o lea tua. I lea so nei lea so luasu ma lua ma sina fitu lua fe luasu ma lima ia o te toe whatalofa ma ofa lofa atu lea fio da nganga pa ia le nei tai au le Maleifua mai. Le soifua maua ma le langi mamaina, le ia te o tole alofa tunoa ma le manuia mai le tuoro tātou tamā, a toa ma le li o Yesu Kiriso lo tātou o li i, ma lo tātou whaola. Tātou tus whaitau, mo mai le tus o salamo, whaas furu whaitawina le fitu, whangata ma se furu whamole ainu. Ona o whai ane ai lea, whaauta, o te alu atu, watusi a au le tusi tā ai, lo watu ai, o te fia fia whailo fina ngalo, o lo i te tonu lava ia te au lau tū la fono, o tadia le ami o tonu i le whaapotopotonga tele, whaauta, o te le i tāo fi lava i o lau ngutu. Lea li ie, o esi la fia lava, o te le i nā tia lava i lo uloto la wa mi o tonu, o tu ina atu lo wha maoni ma lau wha o la tanga. O te le i wha lilo lilo lo walofa ma le mea moni mai a te oi i le wha potopotonga tele. Ia whamambia lea tua i le fofonga ina o lana fionga pa ia ri nei tae au. I le whaiupe walu lo watu ai o te fie whai lo finangalo o lo i te tonu foi i lo loto lau tu la fonu. Lo watu ai o te fie whai lo finangalo. Rini la tai au ta maa matina mātua. Ia me se foi ia sungai whawhengainga ma malu loa loa le tātou maftanga ta maa matina. O tai te ina i tātou le nganga o le lii. Whamtala ina ia i tātou nofo mana manama. O le leinga lea lo wha upu mai ai lea nganga mo tātou nei tau lo watu ai o te fie whai lo finangalo. Whapena mai tātou lava i le nei tau, tātou lava i tātou te fie mawhau o le ari finangalo le tua. Tātou te nau e whai le finangalo le tua. O le finangalo lea le tua o lo i to tonu foi ja i tātou. E ala lea i tū la fonu. E leo pō se lilo ta māma tina o lo whapenan whasavalia i a vanga whawhai a wā tala inga atu. O lato anawa tau po me whamanui neida ai le sao tātou atunu o Samoa pe a pale mai se whainga malo. Ale nei tai au, o leo tātou tara noa tātou fie whaile whina ngalo le tu. Lea tātou te wawa ai atu nunga o penga te whailangi o whailotu, tālo sanga, i whaife au, o ta tala le avei, wha malama atu le winga o le whiunga pa ia le atua. E ane netai au leo tātou tala noa tātou, i le tātou whaasoa, i le fia le whaile whina ngalo le atua. Finangalo le tua lo to tonu yo tātou loto matu la fonu. Ma nei re tātou autu. Ma nei re tātou anavatau mai le li i tātou te whasoa i e tāla i atu. E whamanatu atu o manuia ia tātou. O le whai o le finangalo le tua lo to tonu yo tātou loto. E ala lea i tu la fonu e tātou savavali e. O se tau i vinga o lo whaia nei e le au Kirisiano,
o le fia i loa ina leo le finangalo o le atua, pe fa pe feo on tātou i loa ina le finangalo o le atua. Se mea lo fi nau wai, le toa tele lau Kirisiano le neteini. A tau do Kirisiano tātou. Tātou o tangata e whaatua tua i le atua. A whawhi tā auli nalo o whai nei po se fi naunga nalo o le fia i loa leo le finangalo o le atua. E le tātou te i loa pēna watu fwoi, le ai ngā lue le fionga i a Dr. Tule Epa o le Taitei Sidi. O whai mo tātou sui e mamoli atu le atunu, whamamianga i a lato malam whapena whai tātou ni le tai au. Le whai tātou te mamoli atu. A le whalawilave e fia i loa e lau Kirisiano. Po le ali fina ngalo le atua, pe whape fo ina i loa le fina ngalo le atua. E a velo oe matangata Kirisiano, o lono winga, ua whaaton wina oe, tātou te whaia le finangalo le atua. E le tātou atunu atoa Samoa, te taritonu e Kirisiano o matangata. Ia se vanga nāina e karesia e le taritonu lātou, le Kirisiano e tātou lātou isi taritonunga. A tātou wāia. Nonga winga so se Samoa lava, no winga ua whāton wina i tātou e whai le finangalo le atua. Nā le finangalo le atua le iai. O le a le finangalo le atua. Nei tāla i ma o whaamanama le a, ma le a, ma le a. Ma nei ai o ana watau e watu ai le finangalo le atua. E le na upu. Tā au ai le tātou whaasoa le nei tai au. E tu whaatasi ma le tātou tatalo. Nā o le atua lava. Maua le tātou fisoswani. Pe le se fisoswani e lea mai le atua, le tau mai ai tātou o lona finangalo, pe whapewhea o na whaile mea. Nongo winga a whapeo le finangalo le atua, ea, e tatau na tau mai le atua lona finangalo i ai tātou. Whawhena tupu le mea. Tātou whaasoa, tātou anga i pēr, tātou whaasoa. A tonu e alu, maua le tali, lo tātou nau iai, whaanofo while mo i tātou i nei tai au. Mana tua fo e tātou, o le finangalo le atua i ono soo, ia a vea atili whaapeo Jesu Kiriso. Le sila mai o le atua i ono soo, ia a vea atili e pei o Jesu Kiriso. Nā sena ngona i tātou. Nā fia mai Jesu e whaasino i a te i tātou le ala, ma le upomoni, ma le ola. Ai whatoa ma whaio na tupu le mea pe atu na atu uma vaenga o lo wolanga i lana pule, ma lana whaamana manga. O le upu lea o le tui na atu, po le tu atu le pule. Tu ina atu lo tangata, tu ina atu vaenga o lowo langa ia pule ai le atua. Ia pule ele nganga pa ia. Ia pule e Jesu Kiriso o le tolu tasi pa ia. A le upu o tu ina atu, po le tu atu o le pule. E leo se upu mana ia tele iai tātou. Le tu ina atu o le pule. E pule e lisi tangata oe, pe po lea e lisi tangata oe. Whaale fomu tere le upu lea. Aisea. Aisea me whaale tau wai le upu lea tu watu. E fōringa mai o le atu ina atu lau pule e lisi tangata e pule ai ati oe. E o lava i le atua. E fōringa mai e te nai le nā tula o le o langa le tangata. Le tangata e pule ai ai ati ia. E le pule lis tangata. O le ai ata tau o le tangata e pule e lava ia ia. E sa o loto ai. Ale nei tai au. Leo tātou tatanoa e tu watu vaenga umalo o langa i le tu. Pe fōringa mai e te nai ma le nā tula o le o langa a tātou.
E tā ua le tātou malamalama i le vaenga lea. E iaifte na i le lei. Iaifte na i e le lei. O le tā ua mua o le whaleanganga o le tangata fou. Po le tangata tari tonu fou. Tā ua lea. Pio tātou. Levan tātou wola. Levan tātou kerisiano. Ai tātou te leo malamalama le finangalo o le tua. O le tuina atu lea o lona loto mo le finangalo o le tua. O le tangata fou lina. Fou me uma. Tuina atu lo loto. Levan tātou wola. E toa te le foi tangata e whai mai. E whai ngatau na i loa le finangalo o le tua. Aisea. Aisea e whai ngatau na i loa le finangalo o le tua. O le whawhitauli, o le loa ina lea, o le fia i loa ina lea o le finangalo lea tua. Mai musu e ngā wai ai. O na wha upu mai lea e whainga tā o na i loa le finangalo lea tua. E mafu o na whainga tā, o na e te musu e te i loa ina le finangalo lea tua. E te musu e te a wai atu iai. E le ai ase whainga tā o na e i loa le finangalo lea tua. Nei tu tonu o tātou loto, e ala e tu la funu. A ieda se si whai mei whainga tāuna i lor finangalo o le tua. Au whanongolongo o le tātou whaasoa ni nei tae hau whaatasi mleanganga pa ia, o le finangalo ngā o le tua, le tu tonu ia i tātou o tu la funu. Tātou wola i lalo o tu la funu o le tua. A whai... E whaitawina e tangata le fionga pa ia le atua, ma whanongolongo i ana wholofolanga, ma whatonunga. Ai sea la e leo sustai ai. O le mea moni lava lea, o le e taita ai oe le nganga pa ia le atua. Le tātou te whaitau i taia uma le fionga pa ia le atua. A whaila le tātou te whanongolongo, ma tātou whaitawina le fionga pa ia le atua, i le taia au, ma le taia au. O lo mai ai le whātou whalainga, o lo mai ai le whātou nunga mo tātou, ai mese le usi stai ai. O le mea moni lava, o lo taita ia tātou, po oe e le nganga pa ia o le atua. A whai tātou te enala na pole, o lo whaaria mai na fionga pa ia, o lona winga, o le a tātou le mawhai o na pei o ia. Manaia. Whawhitai Jesu. Whawhitai mo le whaamamla maina. O i mātou. A o le mea la lea o le atupu. O le ali mea le atupu. Pea e le fia i loa ina le finangalo le atua. Ia, totolo mai lo satani. O le a manu mālola satani ia i tātou. Ma vea i tātou matangata whaia ina. E matautia. Tātou te le whaia lori fina ngalo le atua. Ko kolo mai lo ma satani. Ma mau ai satani le manu ma lo ono tātou ma vea i lau tātou ma tangata whaia ina. Tātou te le fia whaia ina ri ti apolo. Tātou te fia manu ma lo pe o Jesu Kiriso na manu ma lo lungo sātau. O le a tātou le langona ina. Le nganga oli. E ala le tātou leilo aina o le finangalo, ma fuafuanga lo loto le atua mo i tātou. Te le mea le a misi, ma le misi. E atangia e kirisiano o tātou o langa. Tasi nafsit. Ma vai fo oi ati oe, po atangia ai le anganga o kirisiano. E ai ea se awala whale ainga tātou te iloa ai, ma tātou iloa ai, mō le ali a whai tātou te tari le ai, lona winga te le whale tō. Wa aifo oe a te oe po atangia, oe o se tangata kerisiano. Lona winga a whai o lau tari e leo atangia i a te oe se tangata kerisiano, o lau tari e le ai,
O le mea te tanu whai, e le te tau na tātou tuina atu, se isi lava aso e aru loa. E au noa ma le tuina atu o lo tātou wola ia te ia. A whai wo lewa na misi, le ne tai au tuina atu loa i le atua. La sanga o lo wolanga. O le mea la lea e te tau ai lava na tātou whamaoni i lo tātou tau tinunga. O na tātou mau ai lea o le Samoa. Ma tātou tau tino atuai, ma tātou wola i le finangalo pa ia le atua i lalo lo na puleanga. O i lātou e le malamlama le fionga pa ia o le atua, o le ale i loa lava le finangalo o le atua. Ta aua le ringa lea, ta aua fole fai upu lea. O i lātou e le malamlama le fionga le atua, o le a le i loa lava le fionga pa ia le atua. E le ngata i lea e te tau na tātou te talo e peio le au fariseio. Lo atu wae o te fie fai lau fina ngalo o lo i te tonu fo i lo loto lau tū la fono. Amen. Haftai nu mo le vanoa. Whapenana wha leo e foi se marufa le anganga. Ia wā whurtatou maftanga wā lata ma le anganga pa. Ia whaftai uso matu whawhine fia tātou te awai whatasi. Le marufa le anganga nei ta māma tina. Ia me se fuleo whenga tofi le tua whaftai lava. Mano, whaftai mo le upo le tua le nei tahe au. Mau pelo mano sito le foa. Wā le whaawa wina o le vahenga o le pokalame o le malu tahe au. Tai fo i le tua, i le upo le tua, whaalongolongo i nei tahe au. Ia sanga whaamalu si awa i pia, i le soifua whaalea nganga. Tātou ia i nei lalangi o whaingtama le te le upopo ngā. Ai ole vi inga le o le tua salani aila na fionga pa ia. Oh
Loasfulu minute ua te ai nei le itu lai walu I sini au se tālia. Levi ingo le atua sa tapenaina le ekalesia e whakasa mai me Android pe ono tau whaafonga mai ai lano le taitainga a le sesunga I le toi ina. Reverend Simeona Taefu ia malfraitua ia lofa ia me se le mawalunga le au whaipese le ekalesia e whakasa I le nei tai au fau. Le ua mafuta mai le ata noa le tele sa kraiten lungo le tatou ala alaina. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa I ata noa le te sa. Mga lor so I fua manuia, maa lor I fua lawilangi maa lor fo I le ono sa I ata noa? Ia, patalo whatu fo I le nei tai au matango fie, lau fionga anu I wapena kono patalo whatu I le fionga tole foa. Ia, mese po I le pa ia man mau lungo le tatou o tunu o ta māmatina mātutua ia le ngata I lea o le au whakongofonga le tatou polkalame mau povi inga o le atua I lungo le tatou polkalame I le nei po iaso ia paso I fuama le langi e mamadi ia pea le alofa ma le anga le lei o le tatou tapa au le langi ia o na o teiteina mai fo ia le soifua ma le ola o le tatou o tunu ia o tatou whelo e fo I le nei tae au ia whatalo whatu la o fionga to le forma o sunga anu ia ma lo le soifua ma le langi e mama ia I le nei fo I tae au fo vi ai pea ia le lofa malanga le lei o le atua ma lo le soifua Ia, tatou tau whai whaamalo I le alofa ma le anga le lei o le atua ata noa le te sa I lava in tātou le mafuta, I le tino nei, ia ai o langona ina pea, le mawalunga o le alofa o le atua, ia te oe ata noa, ia e ala I le malosi mai o lo si ufofonga, ia vi ia le atua, ai ata noa te sa, ia te tatonu o lea o le au a matamea atu le nei tai au, e iai le fesili te le, lava lea sa tosi mai e leva ula se mai le marca se fai kau fisidia leva ula a leva ula fo mana ya fo I tatou te tala noa mo ai le nei tai au ata noa te sa fa pe mai le fisili o fia mala mai leva ula fo fa mole ai mu e le italiaina la fisili se isi awa o le lava e pisa lava le fast fai mai ua whaatau ia saina whanua o le atunu. Ai o lea na o whaalongolongo le su e ina e le kovana o Amerika Samoa ma fai pule o le malo o Amerika Samoa. Se tasi o le au whai ngaruenga I fe whaatau wa inga o povi ma le whanua lea ua uma o na whaatau watu ia Samoa. Lea na fesili le kovana o Amerika Samoa. Po o fea o fai iai o le tali fai mai le tamaloa lea ua uma o na whaatau le whanua whaatau povi ave ese povi a le tatou watunu o le fesili o fea watu uai povi a le malo Samoa ai o ai na whaatau iai o ai o le malo na whaatau iai awa o la ua nofo si la fia I le malo Amerika Samoa o lea ua iai le lātou whanua e whase lau eka tuu iai mapovi
o fea la watu iai povi ana malo Samoa. Po o lona winga ua whaatataa a o lea na o vaai i le Facebook o facility pi au tanga vaia i povi ai tari la auli e le aise mea whaapena ai o la na whaalongo uma le lalolangi i le whaamatalanga ane malo Amerika Samoa. O lona winga la ua vevesi le malo Amerika Samoa malo tātou watu nuu i se taimi. Lona winga la o le avevesi le malo Amerika ma si o tātou watu nuu i se taimi a wā o la ua loa Amerika Samoa lo lātou whanua ma o lātou povi a lea e whai mai la auli e le aini povi ma se whanua na whaatau o le fesili la a o ai la na whaia le whaatau wa inga lea ma le whaaloalo lava i la ua fionga le tapa au whaasina te o le afoa ma ainu u o tafia mana malama a wā ua o fiu e fesili i mea ua ai mea uma ai le ai se tali ona o au o le tangata o le malo Samoa. Paftai en u. Mata ata noa te sa, ia po ua e whaafonga mai le tātou mata upu nei tae au tole fo. Le lei, ai le itali mai le tata no te sa, te it oe swafa le na. O leva ula fo. Leva ula fo. Ia whaftai lava o whaafonga fo le ma malo le tunu. Leva ula fo. Whaftai tele lava leva ula fo mo le fesidi. O te tali tonu le whaafonga le ma malo le tunu e mesi fo i mta upu whapenei. O mta upu uma whapenei, o mta upu e whaisinga o ngonga le ngata i le malo Amerika Samoa. Al tātou fo i malo whina le tātou malo sifo. O le nganga whina le whaftai mo le fesidi. Ai o le nei mta upu e le se mta upu fo i ai tātou i le tu i atu na pēa mo se tali. I le la fui o fesidi mai fo i le sunga i a le vaula fo le nei tai au. O le fesidi lava le tasi o le fui fesidi i tātou. O le tātou po kalame, e me mua lava. O tātou e wha leo atu. Wha leo atu i a whina ngalo le atu. Pei whina whina ngalo le a le vaula fo le wa mai e wha leo atu. A tonu o lo nofo sesi ma le tali. Wa i me wha penei atata no te sa, a whai e tātou te tali. E ona a veina e fui tātou le tūla fono. Ona o tātou ngal venga le wha salau. Le ala wa sa ili le vaula se tali, po le ale tali. O le me mua lava, mo le whafunga anga le mbaru le tunu. Wa man tali fia me. Fa mali tali a fia me, te mai tai pale mia le tunu ina fsili ia, e fina le fionga te sili tot. Fa mai, aingi fake news. Ia, ai ani tala fina le. O le tali na fia me. A wa uma fina tali la auli. O le tali sunga ya la auli. E le se mea. A wa uma fina tali ia le fionga ia solia le sa avea foi ma si o i o Amerika Samoa fatoanga o le tali solia wa loa i wa ia tatou povi ka wai povi a ponfasio to ala ponfasio wa ia tatou povi wa ia tatou pa povi uma fina ave tatou pa waia ia o le finga ringa i tangata o le foi o mo so tai le la le fisidi mai ai le sunga ia le vola fo il tulanga na a sa fesili e le maota mawalunga tutuila le senate e le fionga ya tua olo malatoni sa fesili ia le senate iai o le tali na le ala fesili mai ia lua e finale le sunga ya le vaula fo ya tato le netai au o le ana le tali te tauna fai o le tali te tauna fai e te tau loa wa mataulia le whanga solo i a whaamanam na maina o ana watau o vaeng whau whai. E pangalea, wa lewa tātou du ia te mai tai pale mia. Wa lewa tari la auli na te reilo. E le mawhai whaina o tari atu ata noa whapea o le hamalea, o le fasidi lea o whea o iei povi. Ia o tate nofo i Australia. Tate leiloa, paua mea lau te loa, o sua o povi, nena tau e la auli. O sua o povi, lena whape lena mai a watu nei Australia e po New Zealand. Ai le mawhaina o loa, po wheme o iai povi. Wa langa le whai mai lau le iai. O le tari dar pesilia le vaula. Tata ono sai. E maua lava povi, pe a o le te me langa mai iai, le ulu le mataupu lea.
Ya, pe o le tali atu na ai no de fisiri. Ia tanoa pe se tali atanoa. Ma lo fa stai ai no. Ma nei fo le matau pua wala ngai le nei te awa ngo fa longo uia ile interview kung wale le nga fesilingi ai nga mai ma mombongo ye fo le male marfa upunga la uli marfa upunga la uli le fa pe riseme nga ku o le meu ke ngofo mo ma ko fa ye ai nu lingi kaya ele ai se me foi le o kaukala ringi kan ko la uli o se fa makalanga alo ia me se fa makalanga foi le wasao awale sa fe siri le suyo o ai foi o kukuila o fa no foi le senga ke le malo kukuila la nga sa mo ala uli ele se me no fai let's say no pawa nga o le fa makalanga la uli le se me no fai le ai me se me no fai le o sa fa makalanga al kamalo le kukuila la kalmo ma jo me wo mo ka ku pa po vi fa se la weka mo ka ku pa po la wa vi ye po vi ai le mentioning of akasimaina o le wa uma o nga ave kupe no fesidi ai famaia le pulele o le afoio kukuila ole a foi ele ialo ia se kupel malo kuila nga ave ai no fa ka wa ile a foi ile faz famule faz la ueka ele ave se kupe o kupe nga mai ko kongo o afoio o le oisi pa ke ki ale mkanga duenga kukuila Pawangal kala pawangal kala malong fai olala ngai loai bo lengo loai la fa pe lo la wa lengo masa sarai uia oi lo mwinga la bo manga vera kupe wa lo fa me malo o umonga ave ai si kupe la ko malo hoilea pa je toile la ko malo lo manga ve ile a voi ile malo kuila wa se silil nga lengo fai a voi suyo sanaki e po uma to fiera kupe wa mena esa ule kari o kupe na mai ko kon o isi vai nga kupe al malo kuile le faka win mena fa wale nga ka uma ya ka malo fa se la ueka e kupe ai po yo kuila le wa fai o lo winga la wa mai dole ke o fa pela o lo wala manga o lo winga wa uma aver kupe ai saula le fa punga ala udi le no falo mai e dice me tawa kala la udi le ai ma se si fa mam manga nga fa ila ya le ai ma se si fa mam manga pa nga fa mai ande le ai se me u fa ya le ai se ku pe foi le wa foi wa ala ngo le o ma wa le fa lo ngo le interview le no fa le ai wa foi o le wa au mai kupe foi ale isi makanga duenga su ele kupe ale a foi o malo cuida le wadu ile faingo o fangu le Samoa longo winga o la pero foi la ko e pero e foi ko mo e foi dis pero la uli i me ani ele sao no kan yo la uli i anga me ia faingi fa mongo so le faingo ngime me ko nga mai singi le pepa me fa pena ia nga po ngai loai la ia o i nga le me ko kingo o i nga le o me nga le ku po wa so fa ngo ile a foi le interview nga malo kuila ko ki aka mai so uma i kanga kai ile a foi le ki via po le ki o foi kuila ele me komwane ka ko ke loa ele o sao nga ka yo la udi mengi no ele o yai ama se me foi le wa ka u va pe le sao ale wo ye ka u mai sa o le kupe le uma ku mai ele ai se me va pena la ufionga a no ngi ka malo ata no tesa le o ma wa to fo ilo finangalo le tai ao ma ua fo i le finangalo le fionga tapa au fasina
ia o te talitonu ia ua whaamalia ina fo whaafonga mai a lewa ula fo ia o lea na saunoa ia le whaafesili ia le fionga le taitaisili tonu o le fono o le palemene ia o le tali nea na tali ai ia lea na saunoa ia ito le afoa tali na tamaitai palemia lea sa fesili atu ia tuala ma la auli lea na iona au tafa ia ai le ingi kari ele awali inga ia o te talitonu ele iloa ele fionga tamaitai palemia lea mea lea lana whaapea mai tamaitai palemia ia ai ni fake news ia ai o te talitonu o te whaafetai fo ili whaafesili a le vaula whaafetai le whaafesili a le vaula ua toe la ngā mai e mata upu nei o le mea moni ia o lai ei povi a maloa a tutuwila lea nga o povi e vaenga lea natu e ave la to whaaoso o lea la wale avea a o lea watu ula ili tatou pālea le vaula lea la watu ula tatou pālea povi ia maa watu ai maisi povi mai a Bonifasio ia e whaalava ai povi e tutuwila lea nga o le tala lava lea na whai mai ai o le taimi nei le vaula e aua le popole fua i tatou whanua e le ai se fe whaataua inga ua whai e i whanua matua maota o te talitonu o le mea nei sa whai lava e la auli ia i tua ilona ia e whtau whaala atua fo i lelele mea ia aua ke i le whaalongo aku ua sui le whai ngā māloa tutuila o le sui ngā la lea o le whai ngā māloa tutuila lea na whai nei lea la wasu e su e ai fo i lea tamali ia o lea e mai ia tātou e le ai masesi e o tamaitai palemia e le malamala mai ai wa mana ia fo il mata upu o lea o le ao i kukuila le whainga malanga la uli ma le vaenga ele o le taimi loa la lea ia solia e ka ofi e loa la uli o i kukuila e koe kokongi a kukupe a kukuila wa al mea tonua o le tau whavalea e tototongi atu pe a whai e sa au waiaini tu pe tutuila wa au mai i le pālea ia totongi o aina ave i le tupe o le tangatana na te tototongi atu pe tutuila ia a o le pā ia o le pā ia o le na whaapea ia ai e sili na tātou tapu ai se i uma le tātou whainga whilwhilinga le whainei a whai atu la i mai le fionga taitai sili e langa mai lunga mea nei langa i tatau langa lena saunoa le fionga taitai sili i afia me a whai o iese tupe o ane malo tutuwila ia Samoa totongi le tupe ia tati ai le whapeto le fo pe yo le mo atu adano le mo atu in ule atu anga atu lava le tali fa no fili mbul mata pu nei taluai ona le male alor ne vai temi i lungo social media ini famtalanga vina le la voile tali mal faitete fisido le tunu ona wa a uruta finga o silftia vai singano no vinga a se le famtalina io na vele ma lappe o le tato plopalanga pe le ula mo atu inu ule tali le sa no na famtala tu ona le memoria atata notesa o le va le o la uli masolia po ai o la ua le pepelo wai le loa la tatou po ma le fai mai la uli na te le loina se mea e le se mea na tupu a le fai mai solia le fai matala pe sa noa ai nu le foi e tau tala fina sa noa sa o ari i le tamari le tutuila i lunga tasalo fa longo tatou te talitonu uma lava ia solia ai tatou fa longo e le am se talitonu ia la uli dan tatou lo lenta to pepelo la uli lunga tu spaia ai atu ulo le lunga tu la fono e finga tate le na fai atu se tala o ai sao ia e le taimi e su ina le mata pule lo fiso leo ia nei lo le sao na mo tonu le tali le mana o ai le sunga ia le vola fo al taimi nei na o tatou tala noa i mea le watati tia mai o tatou rumba ia le alavu sao no foi lo fionga le tata notesa ia tia uia finga tate le no fai atu o ai o to lua le pepelo le tunu po tutuila po tatou sui mai o po ia talo sia ia ai te talitonu ia te do famali ina le finangalo le vaula e le faina tu ese uputono le nguto tole fo ia me ane ua peiko le fo le tia i denga la lo kalo o le fai fa matalanga e le mautino e o le wa taro le anga tangata
Ia mai le tolu tausanga i le whātausanga o whina le whai atu tātou po kalame ata tanoa. Ia o lea tātou te sā vali la vailunga. Langa tātou te lea o whaleanga ina sesi. Pea tātou te tuua se upu i to tonu. Pau wale melea. Langa me whina whinga tāia te auna tari whesili o tangata. Langa tā te le loa ta ita poe ne tangata whesili mai. Pau le mea whina le leta te mawhau wai. Ia tari ia saa o whesili. Ia nau wa tali ainu u. Tā tiera le mata apulea. Se yo o mai le teimi te pale mai ai le fionga le te sili a tokta tule epa. Ia ona tari lo le fesili lea. Wa la fu man tari fia me na te le loina. Ia o le vai mai o a ol malanga al fast le o tu tuila. E lo pete u fisilingia me tu tuila. Wa le wal watu nei le sunga la uli. E lo pete u fisilingia mai le fa malu lo to le vola fo. Ia pe na se ta fata wa ana tato pokalame mo lo fisit. Malo, ia o te tonu ia ua tali le finangalo le va ula fo. Ai ia ila umata upu ata noa te sa fa pe fo ile fionga te pau fa sina ia tole fo. Ia ona ole tole ata noa te sa. Ia mes fo fa fonga mai le malo le tonu. Wa avea lava nei mea polkiki ma mea ua kele el pepelo. Ua kele ai tala fa atupu ma fola folanga pepelo ma le tala fia ngai. O lea na au fa anongo i le folfolanga la auli le sa fai i sa fai. Ka lo fai ya sa fai. Sa fai ya sa fai. O le teimine nei ua makua i kele le polkiki palapala ma le fasioti tangata ata noa te sa. O au hinga o ia mea o le polokiki fasioti tangata. O la ufesili na nei tai au me se fo ile manu ale tatou watu no. Po le lea itu a inga saunoanga ua saunoa ia ile tai fo i o le fast. Lono winga o mea ia ka inga ngei vaenga wha au pufai nga o mea wha aku au fo i wha aku pukaua o mea ele ai se fea lo fangi e mawai ata noa. Malo anu malo apa tai go mo le fa sili kaya e pupu ala kali por kiki fasio kanga na bona pa wan mele o ke fa mo longo ai u ia fo le o fa sa longa ai sa mo Samoa o fa pero na ia le mo la mo ile mele fa pela ia ava pea le uma ko fauda u di foi le o polkiki ni pesio kama ia o nga foi pa pe lo le lo kama fau o ma fau ela u di nga me ia e fai e o mo fa ku ku ile vesi no si o ki kama awa nga pawanga le me ka ki ma fau nga i o kanga ka fa ku vesi le la ko ke ma ko ia ia misa ia vo ima mafana de la de kupu ila ku me ai on me fai ia vo ngalia ia fa ka mu ia le oki ile si kanga wikinga ko do lodia ile ma ia la ile sao ile mere ka kala ye awa de ka kala nga ia i polokiki fa sio kanga ola la va pela ia o popero uma isi kanga ia pe fa sio kanga ola pepero ele foi chocando caia pepero rau o nga pawanga ko nga mahu nga le ila ulile ile a fo ile kai ningai la ufionga u kali kweli ni kaya Malo, faftai ata noa te sa, te sai fo i malauta. Ia ole mea fo i wata fia fesidi se i tala i el tō whaani nei tai au. O se poro kiki fōu lea i la ka whaalongo karu nga whai ia nga whaasolo o whai ngā poro kiki. O le whai poro kiki whasi o tangata ua tele i Samoa, tole fo? Faftai lava mole awa noa, alia fo i e tautala fo i mole whai te matau pulea i nuuma a tatanoa te sa. O le memo mua lava e taula i le matau pulea. Ai se awa lafo ai la uli ia saunuanga. Wa mele tantato iria se e lafo se saunuanga e noa ma se mea fina le ma se mafuanga. E te lafoa le whamatalanga langa iai mafuanga. I rei se e na o tangata wale anga le uruna te lafoa se fina le se whamatalanga ai le se winga.
Le la la whamatala atua te tanoa te sāle mai nu. Le tā ua le whesidi ai nu. Langa i la ieri whi au tā ua mai le tua. O le whi au tā ua lo mai le tua. O le whai o le whinangalo o le tua. Ia tato te le loa pa si a mea wanga ngana i la uli. Masau noa mai ere sunga i la uli upu nei. O le... Ia na. O te le malama la tātou. A o le au tū. O le whinangalo o le tua. O le ala le whinangalo le tua. I winga le tala lea la uli polana sau loanga lea. Le fisili ainu ua polo kiki palapala. Ma polo kiki fasioti tangata. E nofo se si fai se whamatalanga whapena. A le teimi nei. E tolua me te telele anga i aile campaign teimi nei. O le whaamama a venga mo le atunu. Le iai whinga i ena whai e le whionga te teisi. Le mo le chapipi. Le avatu le lato avangatau. Anavatau. Mo se whaamama a venga i le tūlanga le mawhatia i le atunu teimi nei. Le tangata o le soifuanga. Ia o awala i ena lato tapena ai le kola, le pelenga, ia male supa. Le alau tu watu e la tau. A lewa mai nei la uli ma la tau vaenga. Tu mai, whai mai, o polo kiki palapala ma le fasio tangata. O aina le whatatau wale tala le ala uli. O whatatau na i polo kiki a le HRPP, o leo atu ma le kola, e fasio kangaka le kola a whina lea aina uma a te tanoa. E fasio kangaka le pelenga le na watu. Se fasio tangata, e leo whetawi le ala tonu ana ta ua i le mta upu lea. Langa lewo o mana ofisiri le whionga te te si. Te lopo, ta si na vaenga. E lea te si pa upu ngai pai i to le po? Tato se i nanga o te mana o vina le. O lea fitua ta tala tau whahal tato po kalame mta upu nei. Langa e tā ua. A te tala tau whahal le whionga te te siri. O manu ia Samoa. A te tala tau whahal ale a whionga Professor Dr. Fualo. Wa o ia Professor Tamau Ainga. Manu ia Samoa. A te tala tau wha ta mamati nā e tato pokalame. Wa tau wha lea ta mamati nā le whamatala atu dunga temi nei. Lea lea tam whai whamatala atu melea. O le wa watu le tau wha le whionga te siri. O le pele, o le pelenga, o le kola, ma le supa. O le whamama a venga le tali e tuain mawhitianga le atunu. Ai sau ia whina le sunga lauri. Whamai o polo kiki, palapala, ma le whasio tangata. Ia, ai toi sau ai ma le silenga i tua, e o tu e se teimi. Ai tato mo pe me ia tu whamai, wal mena ne, e wa inga i ngā lauri, o tau mai. Longo winga le mawhawhawa lauri, o polo kiki palapala, me ia o le kola, ma le pelenga, ma le melea. O lona mawhawhau na o ni polo kiki. Lona winga e watu le whamama a benga, a le whai mai o polo kiki whasio tangata. O ai la le refer. O le whina ngalo le tua o lea, moona tangata. Ia maua le whi le mu. Ia maua le salotonga. Ia maua foi le whamama a benga. Ia o atu umatangata ia teia. Lea la te va ai atu nei mele. Fesiri da lea ainu. Lea la ua fe lafu hai fa la au mamafa. Fe fuli sai fa la au mamafa. O lea la tato wo e vavange mai le tā ua le mata upu lea. E loa ai e tato i e mawhai ai ona sa o le tato savalinga. O lea la o sau noa la uli o poro kiki palapala ma poro kiki fasio tangata. Ia ata noa te sa. E ofo au. E le mawhainga lafo nei upu e numa o le atunu. O upu ia le wawhawhanga i la auri le atunu. Le leanga le o mea ia mo meo mo tangata e whamatalaina, e whai mataitai o ni vaenga whawhai, e whamatalaini upu whapenei i luma o le atunu. Wa lau te ilo le lei asa le mele la anga i mai la auri mai, o au e ono le upu, o au e whaliu le upu, whaliu whawhea le upu. Whawhena e whalili ua le upu o le polo kiki palapala ma le polo kiki whasio tangata le e whawhonga le atunu, po le asa o mea mai le atunu. O lea la mafuanga
lo tali tonu tau na whamatara ina me tau pulea. E le o whea, e le o tala whea ngai, e le te tau na whau wau. O le tele na tātou roa, o la auri le i le whamisnonga. O le whamisnonga le na awe la auri, o le whamisnonga o whauwhaunga. O le wheftoa amal whasili a le waula fōu. E winga i le pālea o le finale. O le alaro mai fwoi nei na mene, o ni mea i e whawhanga i le tunu. O ni mea i e whawhanga i Samoa. Aua le vea le pawa, ma le tofinga, ma le whaaea, o le a whasona whai e whapere tunu ma ni whamatalanga. Le ala le whafunga anga mātou nei. Ia, ta ilo iai ni upo le asa na whaalongo iai. Lewa mai lau whaalongonga a whina le atatanoa. Nga o misia makaua me mawai. Ioe. Le lau tau watunga i lunga i whātou whala inga. E whaawinga ai le mele wa whamei le sunga i alauri. E le. Ia, le. Ia, peo le tali atu na ainu u. E le kisiri lea. A tonu e whaawau pea le matau pulea. Ai pese vaenga mua na. Ia, o le whai ia wholfolanga i oi savai le teimi nei. Le whai. Wa me i e whai. Se vai upo e whawhanga ai le tunu. Se vai upo e mai e kuu i ulo o tangata. Longa winga e atu tātou e tā lai atu le pēlenga. A leo mawhawhau leanga tangata whamai o mea ia wha parpala ia mai. Mena nā lana avel pasiti. E le tatau tu la fo ia tātou. Ia lau whai politiki leanga ia. Ainu, whaftai. Malo ata noa te sa ia whapea foi fionga ta pau whaasina to le foa. Ele ai. O le fesili aia e tau o na tali le fesili. Ia ai o le mata upu i le whaafafonga anga le mamalo le atunu. Lai. Matau lia fo ia ata noa e ese ia le au whaalele, ese le au maitau. E na o le tangata vai lava to le foa ma atata noa e le iloa winga o ia upu porukiki pe ele lea ma le fasioti tangata. O la le keimingi, a le anga kangaka ingo ata noa te sa. Ai ona o tātou e tū mau le whaaloalo. Ngā le whaalongolongo lava. La le anga sanga ngana ai se tasi o ta mama tua i whaasalele anga. O se wawaku le ofo mumu, makaukia folanga, o le whaamawalunga, o le kau whaaleanga. O upu ia ni tautala i tasi o ta mama tua. Le ata noa, se wapea o le sume palo kangi fo i le whaalongolongo tangata. Ia le ngalue ngala auli le whai o le tau whaaleanga. La le tātou te sila atua iai a saunoa nei la uli ia ngā paki a leo le la kou vaenga. E amata mai le latou vaenga ngā paki. Ai le paki le mamalo le awhia, ai se a ingo. Makua kumu le ingo. I le se fia mana o mia e whaanongolongo ngi upu ngi kaua, ngi upu ngi misa, upu whaamawalunga, upu whaaleanga. E ngā oka ngā ka vai lava mare valea. E fia manga e whaanongolongo i upu na ata noa te sa. E o le mea lea, ia, e tātou te tala pēa, ma tātou tali pēa. Leanga i le mea le whaia mo tātou atunu, ata noa. O le isia ufesili, lea sa wha, ona o lea tātou te le i tala noa i ei tātou. O lea sa tala noa ina le fionga i taitai sili. O le tūlanga lea ua tua ina ai le fionga i tamaitai pāle mia tausi. I le Maleifua i o le tustala lea ata noa te sa. O le wa matua ina lava e la auli le pale mia tausi. I le Maleifua i o le tustala lea whaapea tala la auli lea na whai ina ua ti ngalo na loto. Ina ua whaapea mai ia le pale mia tausi. E le ai se ngalue ngā la auli ma le lua se fulu la ia te ia o whaia mo Samoa. I kaloa. Whaasaulua ma le whamatalanga lea a o le alo ma whau. I le halo sa vai i leanga e kulia e ave ese mai ia le whaamaumaunga o le Maleifua i o le tustala le ata noa. O le asa u fina ngalo i lea mea ata noa te sa. O le ana sau noa tamaitai pare mia na whaitu langa ia o lae e overseas le tamaitai pare mia ata noa. Ia. E papitai a hoi ai no ua
Ka tengo fungo foa mo ka mapo fo pe ni ka ngaka o ai fo yo. Ni ka ngaka o la uli. E manga ka fa le anga mo ka fa se i ma fa kupule le a fo de fika nga i o le ka ko ku mu. Fa kupule fika nga i o le ka ko ku mu. Wa ne ka ko fa ngolongo mala. Ia do la nga sa ngo la ba ia le pio nga pio be. Ia o ia sai pa for ke ni le. Le melanga ka mo ma fo ia le upule o le a fo yo le pai pule le. La we push le mese se. Le mese se. Ma fai ku inga ia fo fia me. La ka ni da va pe uma nge ia ngo solo fia me. Ko ave o le fa me singonga. Sei ko sia ki ai fo nga ia. Malanga malonga fa ka mala yanga ku inga. Wa pa wa me le ke lo ia to ia ai no uli nge ka ia. Nga o ku inga la la uli ia fai. E fa sanga ka ia il parmenga il kangaka ye e manga o ka vai parmenga mo fo o ku malo. Ia po i para ile a po i mo fenga paruka ia la fai ge ai ma se me ho ile pa pe o ngabo mai se me le se kasi ka me ho ile ave e a po i o lo ngasaure po le saure o ia mang fai pure i ko mo pa mengele e po ko i mai Samoa ma pa wanga o le mele mo ho i o le sawa nga sawa maka me aka ko fa gomu ile ka fa le anga ai po ia la uli le ma pai ile ho makule le po le fa misingo ngale sa alwa ku ia le fa misingo ma u dunga ma le ko ke le ka ko ku le wo ma kwanga me ia ro ele o ye se kali le ka ko ke fa kali se kali ile se unga fo yo la fa misingo o le kele o a fo yo pipilo ia le fai ngil pa ka ngio lau ya nga o pepelo a me pepelo i lungo le pepelo i lungo le pepelo pe siri ia le a fo ile malo kuila e fo ka ko fa lungo o malo ko ye pepelo o le fai la udi pa me le se me fai le sa fai o le ka fa wa i solo ye ia mei e fai fa mei wa ka ko no fo ia wo wan we fo ia wo fa ngai wo ku pele ale a fo ia ku kuila ia ale ka kala ngi ri se me ku fo ia o ka ko lo pa wala me anu o ai e ka ri komu i ka ko ma o la o ai e ka ri komu i ka ko la le ai ma se se ka ri komu i ka ma la di la ufionga ai lu a pise ko do ufionga ko le ko lo fa mo lo mai ta ko mai ni ka ho telefon tai da o te no le mata pulea o le mata pulea ma ni foli fisidi mai inu ur mata pulea pe foldinga mai o le au to ya nga ia na le mata mo mo le fam tarina ole polokiki palapala ma le polokiki fasotangata a lea ua pesidi mai ia finale ia laudi ma fai mai laudi i lunga o le mambalu le tunu lana tali a fiambe ina ua pesidi ngia e fiambe i lana tautalanga na fai ina watatala folea na wataua a le vaenga le o le sap fa pera le fiambe e le ai se mea lauli ma e o lo muli ai na faia mo Samoa pilioka o le puna tari mai laudi fia me lea e feisau tala i le alo savai lea na e whaatonu wina e alu ave ese mea ia whamaunga ia le na maliu wai le tinarea Lea la toe ame beia no fai atu o fea iari fina ngalo le atua wa koe whaanga nganga mai tangata ni lea la wa tau mai i
e te le lava se o pu, le punga o pu, te le lava se avanoa le i, e le o mawhaina pipi i whatas, le alawa i le mea. O lea ua fisiringia e la auli fia me i luma o le atunu. Ni a wha au lan tai whape nei e mai lato ana watau, a le whai mai lesi, o le e ufi e lesi, i le maliu o tina le wa maliu. O le ngongo winga la ufi e fia me pe a tuu whamtalanga laudi, a pena le a tatano te sa. O whea ni tai whape nei, le sa o sa noanga fia me, e le aise mea la uli, ma e le muri na whai mo Samoa, le sao, e le ia se le mamnama o le sao, ia te au ia o le sao, ai tali mai la uli. Whawhewhea le alo sa vai, lea nai whatonua. O lea na ofisili le whionga te sidi, mai lana tāki. Te tau ia fia me, o na avere me ta upu lea, e avere tu la fono. Langa a whainga le tamaitai palembia, wa whainga sa mo atoa. Nongo winga la o le mawhawhawa la uli, o fia me, le whao fia tele o mene. Ia, whalongo mai la auto le tadia fia me, o te le ilo le mele na tupu i tutuila. Aizea, o te le ilo le mele wha mai wa ave le whasana weka, aingi fake news. Se whao fia na mea tata no te sa, wa whalongo le tadia la uli, o te le iloa e le se mena tupu, o se whao fia le na mea. O lea la wa tatala le tō whala uli, mai le ngango le tua e whamatala mai Samoa, e tele mea whao fiufi, anga sala, pe pelo, a le la to e faula to nu sa ili se whainga malo. A whaila whainga malo la uli, le na te tua ia fia me le whao fiufi, a le whainga malo fia me, le tau mai le ai ma se mea whainga malo la uli, na whaia le tunu, o ai la te tauna fili le tunu. Yoi. Wai le tu mamarina le mataupu lea o te whisiringia pēr fia me. Po le aso na tali i le mataupu lea. O lea a te tano te sa ua maua le vehan fui nale. Lea la te whanongo longu atu. E ana na mataupu. E le o e se whato whala inga o vaenga i e teitai e le tunu se i o maila tala noa. Langa leo tato tala noa i mea whao fiufi. Mea whao fiufi le wo o le tato whasoa. O ai la le whau fiu le maliu o tina leo maliu. Leo wha mai la uli o fia me. Lea lau tato iloa ne i, fesili a whina le sunga ya le waula fau. Le na watu le tali fui nale. O ai la whau fiu le mena. O ai. O fia me po la uli. Lea lau ta ua i tele lava ana watau le whainei. Wa mene nei. Tele lo prame pala ai etanga te fesili ai. O le te whalongo. E wha mamlama mai le nā ana watau. O la uli foi malato vaenga, re wha mea hatu doi te tonu, tu tuli leo. Wha whena ngā mea te tano te sa. A le whesili la, wa le soi fua le tina le na whatupuat wha la veris tina. La soi fua la e whalpui. Leo sau noa fia me, e le loa ia se mea nā mea o ia sai lona fono, sai oi, sa aru lona fono. A leo sau noa la uli, o fia me le whao fiufi. E lo lea vanoa lea e te tau lona mai mata upu e sui. E fiso soani lea tunu ur whainga filifilinga. E whawhewhea na filifili tangata o lea maasaro mia lato. O lea lawa, lea lo te whatini e te tanoa te sa, o le ta vale lea na pisa i le van, lea tua ia lava ia la fionga lea le pule. Tasi na vaenga. O tau lona sausesi. O ai na mamoria le van le tua le maota o tangata le na maua le van. O ai le tusi le van lea. O ai aunga le van. A mea o mana. A whai alo amata mea la auri. A mai loi fafo. Le vaenga fia me. Le sunga ia wain. Malato umaia. A walato loa se mea o mea ne le whai mai. A mai umalo temi ne o manua le whai whilinga le tudu. E lo le mea moni na mea mea tonu na tauna i tātou ata tano te sa. Tato te leo e filifilin tai whao fiufi. Fa fenta to filfidia fia me le fa me la auri le fa fiufi. A fa fenta to filfidia la auri le mangua mai fa misnonga ia ma me tup. Nongo winga tato
le ai au ni tato pala ai e fai le filifilinga le tunu a mai luma la vanga ia a mai luma le mata pule la una tali tonunga ta tanoa mai nu nani Malo, whaatai mo talinga ofisiri, ia mana ia tele uma alu atadi, e tu atu uma ia o rua le iwa. Anu, ele se famsinonga. Anu, ele se famsinonga mele fai, mamole tatala ina tofa. Ia wa le fafunga anga le tunu. Ia ole a fa wa ni me pepelo e ole vanga le na ole a fionga la vertate sili male icha pipi. Olo sa o lele lava le lato fa matalaina, le lato fa to fala inga, a me se fortu tu la a wal fa manatu tangata o me ye fai pe atu la i lato. E se vai me ye le fa non fonga la uri, o me ye fai pe atu la i mato te su e fa fiufi. Ia whanonga tu ia fia me ma lato vaenga, o la fo sau lato, e le se mea la uri na whai ma lato vaenga. E whare whena man wia le tunu ia to inga taitai. Au te whawhetai ia fia me. Au te whawhetai le tamaitai pale mia. Au te whawhetai le atua. Mau whawhetai ei le umi na ta au fia me o nei mea. Ioe, o le avanoa lea whawhetai ia fia me. Wana ia wha malama mai lea tunu. Le tasi lea vaenga ua matua ili kaka ia le fili ma te apolo. Ina wa sau noa tamaitai pale mia ia Samoa atoa i to tono Samoa ma fafo Samoa ai mese lau whasalau kala pe pelo ia le whai o mane me uma. Le rana tatu vai nei. Le asto tala e whai a fia me. Le asto tala e whai tamaitai pale mia. O i Samoa e tau tamaitai pale mia se tala le whai mai. La sa o tala tamaitai pale mia. E rei se mea la uli ma tangata nei na whaia mo Samoa. Le lau ki ngā loto la uli. Wa oso mai ai ma fa upu o porkiki palapala. Oi e whea tu mea muli mea palapala. Ma ka o kia ri tangata me ngā kau porkiki palapala to te whaia. E la ki au kau oso kua i fia me. A le ave o se leo la ke i. A pe whamsinonga fia me pa te doe sa o tala na. Ai doe sa o tala ia la uli. A ve whamsinonga fia me. Au te whaanga le pau ai whaase e mei mātou whapena. Mano, ia o le tau mawhai ina ia tō sina mai le mamalo le atunu ata noa te sa. E ke le whaale kongu o kula i mai nei ata noa te sa i le polo kalame o loo whaanga solo nei a rea vaenga. O le me sili manta ua ia e o lātou e whai tau whaaleanga. Ia e alu atu le vaenga whaafai le ta pipi e whai le wha malama. Ma whamanianga. Ia whamanianga, ia o le kola e manui ai, o pensiona e manui ai, ia mai se fo ile lātou ia le maua fo i o pepe fo ata noa te sa. Ia awa le whaatupu te le ina o le au wha i o whaitau o tangata se tātou atu no ata noa? Nāri, awhekai. E mani, o le me fo le wai. E tēne a fo inga i ka hoirele ka ke karango e ka ngei musina. Ngongo fo lai, ngongo whanongo lunga i lesi karango ngau pāpea. O ka ngaka, o e karango la, e karango i le melea e te unga. Kua i ngai a fia me kai au ni. Kua i ngai fia me ma kara langa whai. O ka ngaka nge. O ka ngaka nge sa whanongo lunga am kilo ma mori mau. I mea fia me sa whai. I le pōreanga ngau ai male papinge lea lewa mani. Pēa la, a ka kia ngofo maka mahu paui. O lai ka kei loa. O fia me sa malan. Ale, au kana ngone ka ngoi ka ngakangi. Ufa pēa lea, o karikeri le ole aiva leo o avoio. O ngi ka ngaka mabere o kana ngoi. Awa kana kamarua kana ngoi kamarua le kanei. O e fōringa mai ngā pa ia a o lai pai via mei. O kua i ofo lava, kake e ofo lava nge ia le loko hoi dere. E me pai e mika e me pai mika, o le mea e ke ngofo a pai le kala o lai ke mungi ma le pa maom i le kala nai pai.
au ko ngakala nge ai nu ko le po sori wa ile ai ma se pe popole ma ko ngaku ngaku foi ile sio mo so ka ma kala le ko fa nga ye ang makwa ai ngare fa ngo ko ngale de me wo ye ke sila fia oi ata no altesa ia o le fainga lava na o tangata vai ala ko fa makala se kala nga fa popo lola ia le ia makala fa popo wa umatala sao ai o solo matala fa popo e mana o al kanga ka vai le male ai vale mal fa valvalea ia malo lava le fa leanga le na te faia a le taimi fo ila nei ata no te sa ele tatau tai pale mia malana vaenga na to ia se me to fa fufia o te taritonu olo o iloa e olo iloa e wei a le atinu fa pena fo i pon fasio a tuala pon fasio ia malato lato ma to solusta o te taritonu o to afalia po to lima o lato lea lato te iloa le mea na tupu lena Maleifua tamai titi lea a wala to i fa fufia pe ona mali ai lea o fai mai fo ila auli lana i tu tamai tai pale mia lea na te ia na ia fa tonuina sa ia le alo sa vai a o lato tau tatala loa le ale me e koe a ole o paloka o fai mo mual mea lea fai mo mual fa fika uli le kula i mai o le fa ufi o tau o mea nei o le asanga fai ia i fier ko pepelo o le mangaku e o kangakange e va le atunu nei Samoa palota mo le fionga tai sili male vaenga fa fai le HRPP pau lea o le tatou tali pupuni i mea ia e taimi e tūlai mai ele HRPP e langa umai lunga mea fa ufi ia langa e tatau ona i loa Samoa e pei fo i o le fesilia leva ula fou e tatau ona tali uma mea nei to e tasi lava la fesili ata noa te sa ta la fesili ai no ona ia malama pele mta pulea o le mele watu putemi ne ata noa mai no iai ale mea tā ua le i. O le ale au ngā tātou te a ngai atu le whainga pālota a le ka kia i le mbedea i le whapea mai. Nanga winga a le tarifia me, rongo winga o sao lauti. Wa mataulia, na whisiri fia me whamatala fia me, e le aisia o ngā, e le aisia mea lauli, ma e olo mulmule te ina whai a Samoa. Tali lauti. Dala watali mai lauti, ma mai alo malifesidia lauti. Malifesidia lauti. Aoi whawhere mea lea. Oi ngai loa lo umang ave morianga lauti. Oi ngai loa lo wa avengi morianga lauti, whatau ni mea lea. Lea la leo vai atu nei. Poro kiki pala pala, ma poro kiki fasio tangata. Lea auto e tau mea lauli, i le mele i tātou temi nei. O le poro kiki fasio ti tangata, ma le poro kiki palapala. Le watu e whamatala mai a e fofonga lauli. Le mena i e tato poro kiki temi nei. O ai e whasino e poro kiki palapala, ma le poro kiki fasio tangata. Nanga lena la vele lainga, pe ina te refer mai la vai whamsinonga lea. Lea, le na whai mo mea lea whamsinonga le o le whina o le awhina o le whauwhaunga. Lea e tua ia ai. Lea la leo te fia manino le lei, i le mata upu lea. E ta tau ia fia me, o na tali ma le mata upu lea. Ia ale ai, lo ngawa tali tonu umatangata ia lauli, ma sao i lota la lauli le na fai. O poro kiki palpala, ia ma poro kiki fasio tangata. Ke ofo ma mea wa lato whamataleina, ia e lea whaina. A tonu o lea wala lea, ia. O le mataupu lea, e ta tau ngā ngai i whamisinonga, i se teimi vavele i whai ngā pālota. I wha umatuai e... no, ia o le fisili muli ata noa te sā, pia fo ila o fionga ta pāwha asina to le afoa, ia ua saunoa le mamalo le atunu i sa la whai. Ua kopi e la auli ia le avangatau a le HRPP. Ia o saunoanga nā, leo saunoa mai ai ia le moto tele o salafai ata noa te sa. Ai whai mai le stamani.
A wal fa nga inga le upu kopi le anga ole upu palang. Ai tato fa anong fa pe wa muri mut wa kau muri ata no te sa. Maro ya. Fai mo pu ala ukali ai adu ole ka ko ke lo ma ele ai ese men fai la udila ko o me ka un vai kopi hoire fai ise me langa ko fa no lo uma ya nga ba ka u no nga fai se vai eso ni vai eso ele aka ko fa no lo uma ye o me re ka ngo ye ya le HRPP o me umanga re ko ka ngo ye ya le vai nga la le ano foi ka ko ke lo le leo ma fai la u o nga fai se nga ba ka mo la nga vai nga ia le vai ele un fai ngo fai nga fu nga o de nga pa me ra de kom fai kupe me ma kopi mai ya me hoi le mai isi vai no pa ku fai e kom fai ele nga vai pa wa nga la fa ma kala nga ye anu ngi ka ya Malo whaftai ata noa te sā, mo lo sā o tato telefon? Whaftai lava whina le inu. Ia, o le talia le a te tasi o ta māma tua mai salawhai. Ia, ele talitonu na ia le kopi langa ele se upu Samoa le kopi le pālangi. Ai talitonu ia, ua muli muli. Ua muli muli a la auli le a. Ia na mai lole le chapipi, tu sa le ua muli muli la auli, whalau e tele la auli le mga. Ia te awaya. Pe kopi, pe muli muli. E tasi e whaupunga o le ngoi. A te noa. A kūri whapālangi. Mo kua kara te ngai. Wa ngoi e la uli le mga tau o le HRPP. Ia. Wa batula le upu le ngoi. Ia ana mi whanora ia le vai a whapea na te loa e le ki ngāru na roto le upu le ngoi. Lunga winga, alai sa o ngoi, na winga la, e te taun sau whamatala mai le tunu. Le ese senga, e le se ngoi la na mele wa whai. Wa ngofa ma ngoi le anga tau ale HRPP. O na whai mai la ia ua kopi, se le ai la uli, e le se kopi ka unga le menga ka le ngoi. Lea fwoi la tata to wa ai le anga tau fwina le fionga le al professor ya Dr. Fualo. E la mai fai ngā oi te fo ile anga tau sto ino afuar. E la no atu e watu la tu me umane. E la wa mai le anga tau le HRPP. E ol pauna al fau punga o te talitonu au ia. E sa o ai de melo wa fai la uli le anga tau le HRPP. Wa nga oi la uli le anga tau le HRPP. Ia ta ilo la ia i mau fau punga. Ia al fau punga sa o lava na pe atu ulunga le tulafonu. Ia ia. O le limo tango vale, o le ane le winga ngoi, o mawhauwhaunga le HRPP. O le wofa matala mawhauwhaunga le HRPP. Ai le vetua le HRPP, se whatanganga la tau tue e whai ai. Ia? Ia ma le si mea lau fionga le tapau whasina ma ata noa te sa. E ke le mea e o mai kopi ia le avanga taua le HRPP. Ala wālu la uli koe kaukala mai whai mai o ka maiki ia sa lātou whaatino ina le avanga taua le HRPP. O le makua le ma whau lava ata noa te safa pia fo ilo fionga te pau whasina telefo. Ma le nofo ma tauta maiti ia sivaenga sia le komiti leo le avanga tau. A o matai uma ata noa te sa. E iei no o ia nangona. E iei whaasingo manga o matai nei tatonu o le atu nu o Samoa. Ai o ke nei lopo o fe me whaasingo iei ngala auli o le mali e toa le ma whau mai iei nei. Ia wale sa fia pipi i pipi ia lawa pipi. A o le fesiri la o fe ala whaasingo nga iei lau la auli o le mali e toa. O te loa. Ma ne foi le fili ai no upo fe fasino ai le o le la uli le mare to le tau ia te awaia ia o te whamaruru to ai fe oi umala vor swafa ia ai no umali ero finangar ia
tu ai pela na lau le mai to ele ai pe o le winga o la fa matalanga ata no te sa langa ia si o te ile to no committee o si o te ile ia tu lo le fionga nga ftasi ia fu ma ono le se fo ai no ele o se kamai kiki lo ke fa mo le mole ele ia lo nga fa singo manga o le ai o le uso le mali ko le me a le ala sa le ma fa fai mai o kamai ki ia ko fa fo ia ko upunga a faila o lo la o le mali ko o se kamai kiki ia waka ka ia wa mi nga fa kamai kiki ide ai inu le winga la fa atu te mana tu ala vai ale ia le se tasi fo o tama matua le matui tu maro ia a rakin le tama matua le e alu le na vai taile e la kulole o ai ala sa fo fai mai e la to mai ia kulo lava ka mai a fai ala pete le matai ala ke nga alo wala ku kamari i fia au ina na vai taile e nga la kwasa wale ko inga mai atulo lava ta mai ole mela de ai nu ia tatu o sa ia tu pe ia lona fia mawalunga ia malona la fa ia ku ai fo sa ngau nge pipi ina mali ko ala wa pipi a le fesiri la ai nu o fea la le fa sino manga o lo la u le mali to wana ngai le se matai sa mo ngo se la u le se mali to sa ia e mali ai sta si fo e sa no anga le fo tu la to ele ko fia sa mo o manga kofi ia ele le foi la tango fai lo e tasi lava le tangata e ta o la o le mali to na ole matai ale fionga ya lo au a fina to ta fanua o le mali to pa wana ia fa tai foi lo au le ale ta o fi va o le mo ia wa tu ni la to fai le matai ia ole tulanga na le matai o le ale asasina mala to matai ia ta to mali ia matau le foi le wo mana fai mai ia le asia na no asasina le ngi makai fa pe kongu ya sasinga ngal pa wal matai ya asasina na laut ia al mela le wati ngai la lo tele ya sanga ya la ulo se mali ko e le kukusa mala wa fionga al mela le ti ngai lo to o le fai mai o ka mai ki nga fai le avanga taule a ole ye so ke ye lo ska mai ki o makai uma me ia a bin me now na mele fua fa matalanga la out fua fa makalanga ele ai o tangata e tele a tangata a fili mena le wata o mai e la uria Samoa ia o por ki palpala ia le so fai fa matalanga nei ia ona o la randa tamusu fina le ainu o so okay fo isa kakau o ngalo ia sili a wa fa ka ngofi ko fia ku ele lo ia sili le wa ia ngai a le wa ko ke fo lo ia sili mana ia fo ia ngai oi ai le wa fai mai o kamaki a wale ma fau a wa fa ma walunga ia le fa fonga le mamado le tino ia o le wa sa ia le tamaita ia le mota ia ona ele le fo le no fa longo ia ta unga fo nisi fo ta wainga ia o me tamaiti ia a tonu fo ia fa fonga mai fo le fionga fai portiki palpala fa so tangata ia laudi fa fonga mai o le watu fa sia le tunu ia a vai te fai mai wa pu o tino i tala tangata ia a wate fai ni fam talanga e mau e pu ai lo tino ia le la sa ia tu le tunu nanga alona va ai e malo vai ala lo i tupo le tunu ia a malo si le fia e poto mama to ata meti ia ti oi Maria no ole melalia a fai ti le loa fai se anavatau ia nga wa saunga o ia ku anavatau tamaiti ia toi fa foi mai anavatau na tamaiti fa pe e te lo e te fa manuinga tulanga fa matai e le fa pe na se tau tala o lisi matai wa me sa o lava tata noa ma fa inu o nga o i ka unga mele wa fai lauti ia e te fa foi tai tale le ma le sa we fa to ese mai ia e le ese mato anavatau la fa longo mele fa matala lauli ie na paua mele fa matala lauli mato mai fa fo i mai fa fitai ya te oto o le o ngatusa fo il futia mole o mele le fina ngalo o le tua ia wa ese me wa lo tato sui la wa o le va nga fia me na le paua na mele fai le ai se upo le ola
le ai se upo le manuia na o le fa'aleagaga o nai tagata ia pauana le ai se mea vatu le atunu le ai se kola le ai se pelenga le ai se supa le ai ma se mea saurofia me tau mai e le ai ma se mea ana pauan me nai fai a uma fa'aleaga sui o le tuafia me le uō ia fia me fa'aleaga fia me le ala le o tulu ia tu nei tai au te le malōlō a o le faia whainga pālota lea a mai po ai lea sao pe sao la auli le whawhiuwhi fia me pe sao fia me e le ima se mea la auli na whaia le la tato wawa ai le whamisnonga le na whai o upu ia na sao noi la auli te tono o le parimene whamai la auli o te le ilato e ave tua mea nei na rato e whaia fia me po lea sono fina ngalo pe a whaia e whamaonia mea nei longa winga la nanga lewa tu ia au ke topa au mea nei sa kang whamaongia ai le whaia whainga pālota ia o aina e loa o leo toi tatala ma lewa noa sa unanga la auli e winga ia fia me la me whakari roko ia au ke topa ale pingi role mea le whainga pāloka po ai le pepelo po fia me po la auli o ai le tu o mea nei ia teimi nei wain ma to vaenga lewa kau leanga ko kai kai lewa kau valer kai kai o ko o sopa ia le tinu ma olo ma o tau ia ia o lewa pingi e la uri kai kai o ko vaenga ia na kai ko uma le tinu teimi nei taun sau se stali a mai luma tato mtau pue mena e tuai la nga fa fiu fia ia ina ngare tangata le fe mai o le fa mai ai no iva ala la ta de telefone la ngava ai se la pasenga telefone pa fe kai si uso le wata mai se la pasenga pele se sit pele pesite a keri fa mai e tanto no ai o telefone se la pasenga o fa au foi da pele pesite ia na ngala le fa no ngole tu no le fa le fina unga ia ai mali ia inu ia o a foi sau noanga fa pena tamiti ia o mea kau karikari e foi tina si da uso ia ai ka ko usai ia tatoanga i duma ia piotania tuna mal fa la tonu o tato ta upuna ata no ia e vatuia le ava no pe se si mete fia sau no ai ia ma e fa so i fua mai ele mamalo le atunu ai la ia pa ia ai no ia tanga ne foi de sau noanga to le po mo le dita ia te chile tu lava mo le tatu por kala me le nei fo itaia ia lo foniere tu fa mo nga uma la mo le ia so ia pa no uma le fia ia ma manuia ona tatu tu e sei lo e foi lai i le aso ataia ai fa so i foi ia no to le fo le itaia po ia fa pena fo i ata no te sa ia ma wo pe le malosi mai le li ia ma se i fai le yo la e te wa e fulu ua fai lava si pipisi o le fulu ia ua ma ua pisia fo ia ui le fulu ko le foa ia ai manuia lava ata noa soifua ia soifua ia tai soifua tala toa ai no tai lava le ai no na me ke ua pisia foi lo fulu o e lo fulu o no wa vai fo mai le son na fe no ia ata noa o la ku vai fo mai le son na o ma fa pe kawanga wano ke shaki mo vina le atonu ala tate malo sia vina ya o ka kwa me in uva mai o ye o pisi le fulu to le foia e fa pena e fulu wa ya so mo no langa pa mo le mali e la ola to va fo mai ana fo mai ya wala me fo mai ya e visi sa fa ngoa e fina le si fo mai ya wa ngoa fa ngoa si fo mai mo le vala ma mafutanga me fo mai me se su e mo la ia ko lo koko ia su e lo lan me finga le fa ma wa le pa u finga le e su e pole ale malo si le le ka lo fakuma ia wa lo an makana wanga o e ku kalai ko e fa pipi kalai ko e fa pipi le o di manga vale ala ma ka lo fa me lo fa mai o ngi ko e pisa se ia mano kalai i fo si o di ma fai e le mawaze e le maua pe fia le ka lo ya o maso salo lo fa pe so le fa fi kaya wo sa ko e fa pi le ai pa la lo fo mai ko le ka mai ka i fo mai se sa fo mai nga ya ko e fa pi fa bi e fi wa fa ya kwa e sa wa masingi e le ai
a fa pe o ngo a pe se po ka ala ka fa ku pe de ai o lo fo mai em fa nga do ma telefone si po ku nga e fa nga ro machine an machine ko ya foi nga ko ka ngu fusi kenge ko fusi do lima fai ele ya semia ya ko sa ko fuki ko fai di se o lima ele ya semia fa mai lo le ka ko o fo mai ele e fai o machine fa mai si fo mai o ko sa lo le i fo mai fa mai fo mai ke lo sa ngeia ke anu ngeia ke ele me finga le fai ele ko nga scan finga fa pi mo me do kingo o popole fo mai o me fo mai o ke le mam na ma pole al me mo de mo ai do masingi oi ya o wa ro le ya o ki ade fa pe chot ana mo wa ve ya o fa pi ngai me ya ngo vela ya dia so ka ma lo fa pi mo me uma shaki ya fa me mo fo mai e ke ade fa mo lo apo me vai do fa ya o fa pe la me na vai do fa ku la o ke do fa o popole fo mai ma o ke finga renga ka ko sa ko va ya ya la mo mai ngai o le mena le fai do fa makadanga finga le ata notisa e le wo ke wo kwai fo lo fu du o fa ku mo le mala le ya ka si o la ne fa pe me fo mai ya le mo me le sa ka lo fa ke si le fia oi ata notisa o ko nga mai la le sa oi de si fa vale a ka o ko o ki a ki pi fo io a fa ya wale ma wale mano lo si o masingi e fo mai e le lo la po masingi a kip no ngai no fa pe me fo mai awa ngai ko ya ko fa sala ya so so wale vai fo mai ngai ata no te no mi mika mai fo i mai si me nga pengi pan ole mela ole X39 X39 le malo sio kusanga oba ai me ia wale lava ai fa pipi fo ilai lo tino pe a fai e ke e tinga ia o war e se la wiva se funu le ka ole me kono se funu ia me fa pipi o masau mai ma wala o telefo e o ia ilo na tua ia o mau vo lo ka ngo fa pipi ia ele ya ko se kono ngi mingu ke kanunga yele pen ai sa ma ola le me nga fa piero ko se pe ya oki o fa piero something wrong with you nei ole me tu wa sa ne ai nu tu mai le ka mai pen ai ta ya ole mortanga ta mo fa ma bristanga ta ko le an be ya sa ma fa wa ta ya o taita e sia so nga kango se si lau kingo ya o le ase me fai po ke ar foi fo au e ke le fa pe mercado la sia fin ka ke ngo pa ya o to le fo ya e pe la si choke fingare ai va ko esa o ka pi si paka pe kango me ya na no sa ngin u fa pi kongo la ku kwa wa ka mai me ya ma lau le lo e kango ka le me ai ngalo i fa ka mai na so ngi ya fa pi do au saulo le ka pe se lot o malo pe se le loku ku ol ma ko loku na lau ka pe ngamar ko nga ifa ka mai ya ai la wo sa wa ko fa pe la vili yer fa le mai fa pe ke ve ku ha o i ngo ti ke o le mere pi do pa ku ai la de do ma se pe la wa ye vili o se vali mo lo da la ka pe ngar ko nga yo fe o le ai me de a fa mai ko wai pe inga o mo fa lo vi e wanga vai me de o ku va pe de o fa ku sau se si ka kala e se de media ko ki o fa de kong ya ke lo nga be esa le me fa no ko le ya ko lo fa no na ngo minga na masara por media o fio fo mai su elo ha o pone medo o ka vai a se a we que si la fia oi ata no sa o ila o ko ka mo erkala ya sa masoni makadi wa fiu ia malo e vai pole an malo si anga Samsung ya le la vai ku le la ma wa ka di la me le malo
E le whako ila lo inga ngi fika kan ia isa masong e whako ila lo a kani. Ia, e vai. Kau kua ngā inua. Ia whako ila lo Samsongi se umar kau wang. O le politiki le whai. Ia whako i fua ia tata no te sa. Ia, so i fua ia tata no te sa. Ia, ule lei, pakai, manguia hungi ia, so Tai lap. Ia, ole. Tātou pokalamena nei tai au, i whaafonga mai fo i le mamalo so tātou watonuu. Fo i whaamahalo man whaafitai ma to o tustusi nungo apio fo linga, ia mes fo nungo le YouTube. Tai le mafuta mai tātou pokalame, ia, to i whaawau lau sila i Samoa le malanga whaata amilo le ita apipi o o alusawai i moli nei vai tau. Ia mes fo i tāpua inga mal tatalo, ia ufitia mamalutia i lātou i le alofa o le atua, ua whaamamao ni whaalavelave o no tutupu. I lungo le ala ia a ofea ngai ai ma le tau whaamana malamaina si o mātou motu i salawhai ia i manuia lea ua wholafola ina i tātou HRPP mo le fwoi whaamahalo ma le whaafitai i mawhitanga malawa ia mo le tau taumwhai ia e meise tau langolango mahalosi i tātou vaenga whaafai ia i so o se mea ia nau tau sila o lo tau maa au ma le tau milo sia ia ala li seleni e mawhai ai ele HRPP na whaatau nuuina mea o loo fia whaatau nuu i Samoa ma mori atua li whaatai tele awa fo ina ingalo le tausala a le maftanga HRPP i Kalai State ia e whaia lea i le aso toona i lea o le asau nei i le aso toona i nei ia le tau tausala ia i le ono le afiafi aso luas fulma le ono i ulai le itulai ono le afiafi whaafisa o tai le tina ia sina le Britain i le o lua ono wha ono o valu lima wha ia mo nisi wha matalanga o tau sala ia me se fo i le fionga tai fono ia tau tele matafeo i le o lua tasi lima tasi iwa o lua tasi lima tasi iwa o mo nisi wha matalanga whai fo i te le mafutanga ia ai te langolango le HRPP ia ele o se avanua le leile e te fio atuai pe apa i te papa au i Kalai State te fio atuai te fisosoani la tau sala to e pau a lea o tātou tā ia ona umaloa lea mo nei fo i whai ngā pālota o lo tātou ngā alo atu iai vai aso fou le tu lai valu a i le aso to nai ia o le tātou tausala na i le vai aso fou, tausala online i le aso to na i mua au kuso ia o le a whaatino i nai tātou tausala online lea, tai fo i mo i lātou umalawa o e na tau au mai lātou tausala ia e ala lea i tātou pokalame le mo Samoa vi ingo le tua ia manuia le nei aso. Ia tātou nā fwai le whamoe le fionga te siri ma tātou vanga whawhai i mantua i tō tatalo ia tu atu pea ia lātou ia uru le lei le finangalo le atua e ala fo le taumwhainga tātou vaenga ia ta mamati nā pio le nganga nai mana tua nei yaso ia taumwhainga sitoe ina mana tātou vaenga ia papenao na maumala manuia le taumwhainga tātou vaenga whawhai. Au whafonga mai fo ile fionga ia Maleifua Charlie Alia Maleifua Charlie Alia wha mole ia me whaina whaafisa o tai mai ia i lou la e le lava o te whealua i mahau, ia i le nofoanga i piki e lou la e i Liverpool, whaafso i whaastai mai le o whaatasi ono lima whaafitu o tasi lima. Ia e mei se foi ia vui Nikola Uofo, ia whaamalulu atu vui, o te masalo o te toe alwatu ma lou la e le aso atai au, ia le mawhai ona tu ua lou la e o umakua i ula vale lava o kama i o live la wa ia ngei, ia ina ne i tu atu lo la ia wa mea la o te alua to ai mau ai au o le taimi o te sa wa ele o te to sa lava ma lo la ia le au whainga duenga le sifi au ma le sifi po le sifi au auli ia maua tau malo si mai le atua ia warsa i ringa o te mau ainga mo manuia o ainga le au ave pasi le au ave lori le au ave upa ave taxi ia manuia le ne yaso me se fe malanga il mamalo le atunu fe morimorita i whanau a me se fo ngaluenga fo mai ia fa manuia le atua me se lava le ave pasi le mo Samoa vi ingo le atua talenga nga fo pula sa lua tele mos manuia ngaluenga le nei tae au ia me se le tapua inga au na le atua mfaltua Reverend tele tausanga ia o le lava i whaatali atu fiu fo i whaatali atu le aso nafi to i whaatali atu fo i nei aso pe mwhai ona piki tau oka
Ia, o le alava I tele tātou pūlou, ia I fo I tātou ofu mawhanawhana pe umai toe ono mea ia te toe, ia po o ai se fia mana o la e mal pūlou. Ia ai whaaso I fua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo le atua isini au se tālia. So mai, ia fina finau, le taua lelei, le taua ua tau, lo tatou atua, e au mai tatou, e au na le mana, e mai, le taua lenei, na taua Yesu. Samoa, Yesu.